Brother Isa, ali saama, ali saama. N Bankundiŋ, wallahi Bankundiŋ jusoo, moo jusoo jaata. Ko nte saayiŋ nte ka nationality le ɲini Italy. Niŋ wo sota doroŋ n ka a fo ali ye m maŋ ke Gambiyanoo ti. Ka loo ali ye kene baa to jaŋ ka a fo ali ye m maŋ ke Gambiyanoo ti. Haa. N naa labaŋ na ɲoyoo la. Billahi, Bankundiŋo la kuwo koleyaa. A diŋo la jusoo jaata. Bankundiŋ moo jusu jaa siifaa be moo doolu la jee. Semboo warata. Wallahi a te baayi la. Mansa foloolu le tambita jee le. Mennu ka a fo i ye ko mansayaa mu woorowuloo le ti, ka i neenee le, hakkilintaŋolu le mu i ti. Mennu ka a fo i ye ko mansayaa mu ɲiŋ ne ti, mansayaa mu Ala la fenkuwolu ti, mansayaa, i bee moo kuntaŋolu le mu i ti. Ali ŋa taa mansalu labaŋ mennu ye a loŋ ko Ala ye moo jolu le halaki i kono. I labaŋo niŋ tiɲaata. Mansalu le ye nabiyomoolu faa, fo Ala ka a fo i ye ko yaqtuluna an-nabiyyina bi ghayri al-haqq. I ka n na nabiyomoolu faa a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. Mansalu le ye a ke. I labaŋo niŋ ɲiŋ ɲaata le baŋ? Mansa meŋ bee naata duniyaa kono, niŋ i ye i kafu ɲoo ma. Mansalu le ka sapi wandi musoolu kaŋ ka i buusi i la. Woto moo wo moo ka mansa niŋ Alayaa takindi ɲoo la, ite mu jaahiloo le ti, i maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ duniyaa kono. Taa duniyaa la history labaŋ. Mennu ye kaŋo soto, i ye kaŋo soto kaabiiloolu kono. Ala ye nabiyomoo jolu le jindi naŋ? Kiilaariyamoo jolu le jiita? Nabiyomoo doolu naata, wolu naata kaabiiloolu le kaŋ. Nabiyomoo doolu naata, wolu naata saatoolu le kaŋ. Nabiyomoo doolu naata, wolu naata tundoolu le kaŋ. Kaatu mansalu le be wo tundoolu kaŋ, wo kaabiiloolu kono, wo saatoolu kono, mennu keta mansa jarintewolu ti. I tulunta Ala la hadamadiŋolu la, Ala la daarifeŋo. Bii niŋ ite ka naa sisoo konko walla, haa mansayaa, haa mansa, mansa, ali taa mansalu la taarikoolu juubee, mansa jolu le halakita aniŋ mansa jolu le Ala ye mennu kanda. I be a tara la i ye mennu kanda kiliŋ, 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 kiliŋ. Baawo bii ntelu la mansalu ka muŋ ne ke? Haftaani duŋ misilime naafikiyaalu. I be kuutaa kuutaa la i faŋ ye karoo bee la. Niŋ i funtita i ye haftaanoolu duŋ, because itelu ye a mira ko haftaani duŋ, wo le ye misilimoo describe. Misilimoo daajikoo le ye i ke misilimoo ti. I la haftaani maŋ i ke misilime ti, i la paree maŋ i ke misilime ti, i la diyaamoo maŋ i ke misilime ti. A kiilaa ye wo le fo. Ala ka muŋ ne juubee ali bala? Qulubukum wa a'malukum. Ali la sondomoolu kono muŋ ne be jee aniŋ ali ka baaroo meŋ ke. Bari ali ali hakkiloo tu de. Duniyaa, a buka tu, duniyaa te tu la. Bari janniŋ duniyaa be baŋ na, ntolu jamaa le be taa la, n be ɲiŋ duniyaa tulankoo ma jaŋ to. Saa Dawuda sanji 30, a ye wo le mara. Ali ye bii, jamaa le ka a la musu la kuma moyi, jamaa le ka a diŋ na kuma moyi. Yaya Jammeh, sanji 22. Bii, mennu be wuuri kaŋ Yaya Jammeh nooma, i buka i toolu moyi. Mennu keta Yaya Jammeh ma paa, fo paa, a la wo paa ɲiŋ le, a barindiŋ ɲiŋ le, Paa Bojang ɲolu, i le. Soli Badji ɲolu, i le. Hani saayiŋ mennu ye a loŋ ko ali sayita wo duniyaa bandiŋ, mansayaa wuroolu la bandiŋ, atelu naata wo to, Abudu Jiite la ko, musu keebaa kototo meŋ ye a loŋ ko a kuloŋ bee fenketa, ite naata i wura wo ye, i ko, i ye a mira ko sunkutu meeriŋo ne mu. Ali be ali faŋ tiɲaa la, Ibrahima Silla ɲolu. Ali ali hakkiloo tu. Wallahi ɲiŋ duniyaa niŋ i diyaa, niŋ ali bulata a nooma, ali be ali kala fili la. This is a advice. Baawo bii ali fee, semboo be atelu le bulu, bari a tara ko sembe te ali bulu. Hadamadiŋolu la kaŋo ye wo le ke kaŋ i ye a dii ali la luwaa kaŋ. Bari wo luwaa faŋo ali be a abuse kaŋ, because ali ye a feel ko semboo be atelu le bulu. Bari Ala ye a fo ali ye ne ko la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Sembe te joŋ ye, noori te joŋ ye. Anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, kaatu niŋ semboo be joŋ ye, niŋ noori be joŋ ye, luŋ meŋ na malaayikoo naata i kaŋ, saayaa malaayikoo, a ye i la bundaa konkoŋ, wallahi i be wuli la le i ye a kelendi. Bari i niŋ i la soojaroolu bee, al-zalimuna fi ghamratil mawti wal malaikatu basitu aydihim. I te a je la faŋ. I niŋ i la wo soojaroolu bee, i ye a jiki ko wo semboo meŋ be i la, i niŋ i la wo poliisoolu bee, i niŋ i la wo naafuloolu bee, saayaa niŋ a ye i la bundaa konkoŋ, i be a loŋ na le ko ate, a ka naa Ala la yaamaroo le kaŋ, joŋo buka a je. Woto i la semboo le. Luŋ meŋ na i be i muta la i ye fonto fonto faani koyoo kono. I be i nuŋ ni suki la i te maa noo la. I be i ɲaa ni siti la i te maa la. I be i siŋ kumba siti la ɲoo la i te maa la. I ye moro moro faani fata 7 koyimaa kono i te maamaŋ noo la. I la semboo le. Biriŋ i be wo ke la i la, i be mintoo le? Wo meŋ be wo ke la, wo meŋ be i niyo taa kaŋ, biriŋ i be a taa kaŋ, i be mintoo le? Wallahi, ali ali hakkiloo tu. Adamadiŋo, sembe te i bulu. Sembe te i bulu de. Kaatu niŋ semboo be i la, i la semboo ɲiŋ, i te soŋ na moo ye a taa i bulu. Bari woto sonkoo, semboo mu Ala taa le ti. Innal quwwata lillahi jami'a. Semboo muumee bee mu Ala taa le ti. Niŋ i ko semboo le be nte la bii, moolu ye i la makaamoo meŋ dii n na puru ŋa i tankandi, n ɲanta mennu tankandi la, m be wo makaamu kiliŋo, i ye wo semboo meŋ dii n na, m be a tiliŋ kaŋ wolu le la ka i toorandi. Wallahi, az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. I be doo tooɲee la bii, alikiyaama loo luŋ na, alikiyaama tooɲeeroo le warata duniyaa tooɲeeroo ti de. Atelu polisoo le, ali ali hakkiloo tu. Ali be diŋolu le wuluu kaŋ. A so a te ke noo bii, niŋ ite mu police IGP ti, i diŋo nene, i bonsuŋ nene te ke la IGP ti koteke. President Barrow bii mu president ne ti. Bari a si ke noo i diŋ te ke la president ti wo bankoo kaŋ koteke, Allahu a'lam, Ala dambaŋ ne ye a loŋ. Bari ali kuu kendoo tutu Gambia ɲaatonkoolu. Ali kuu kendoo tutu Gambia president. Ali kuu kendoo tutu Gambia IGP le. Ali kana dookuwo ke ali kuŋo ye, ali dookuwo ke ali mamariŋo ye, aniŋ ali diŋo ye, aniŋ ali mumuriŋo ye. Bari niŋ ali ka sii ali ko, m be tilimbaliyaa le ke la moolu la, wo le ka atelu content, to satisfy one individual. Ali siita moolu le nooto, wo moolu le bii. IGP Abulai Sanyang, i siita Mamour Jobe le nooto, Mamour Jobe le bii. Bii niŋ i taata a la kaburoo to, a si ke noo fo hataa kuloolu i te a je la jee to. Allahu akbar. I be ɲiŋ police positionoo meŋ to, a be wo le to. A naata a taa le baŋ, a niŋ a maŋ taa, a ye a tu jaŋ ne. Bari a ye baaroo meŋ ke ɲiŋ positionoo to, a be tara la a ɲaato le. Kaatu Ala ye wo le fo: Innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, thumma turadduna ila alimil ghaybi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wallahi, Ala be naatindiroo ke la a bee la kiliŋ kiliŋ. I ye feŋ wo feŋ baara ɲiŋ duniyaa kono, Ala be a bee naatindi la kiliŋ kiliŋ. Woto i be meŋ ke kaŋ positionoo to, i hakkiloo tu, ɲiŋ duniyaa te tu la. I be duniyaa bula la le, duniyaa te ite bula la de. Wallahi billahi tallahi. Adamadiŋo be kuu wo kuu kono, kana i kuŋo dambaŋ miira. Dimoo i taata i ye dimbaayaalu le soto. Dimoo i taata i ye musoo le soto. Dimoo i taata i ye mamariŋo le soto. I be kuu wo kuu meŋ ke kaŋ, turu kendoo fii. Ite meŋ mu polisoo ti, turu kendoo fii, i be diŋo le wuluu kaŋ wo bankoo kaŋ. Wo diŋo niŋ mennu ɲanta sii la, saatee kiliŋo kono, sitii kiliŋo kono, tundu kiliŋo kono, i be wolu le toorandi kaŋ, saama i be i diŋolu siiɲaa koleyandi la le. I be i diŋolu siiɲaa koleyandi kaŋ ne. Ite polisoo meŋ ye a loŋ ko bii baloo be firindiŋ, ite IGP meŋ ye a loŋ ko bii ko semboo be ite le bulu, i be tilimbaliyaa ke kaŋ moolu la, i be i kuŋo dambaŋ ne miira, ka i diŋolu miira, saama i diŋolu siiɲoolu, i be ɲiŋ kuriyaa ke kaŋ wolu le la. President Barrow, i diŋo niŋ mennu, i diŋo be Amerika le. I be tilimbaliyaa wo tilimbaliyaa ke kaŋ, a si ke noo i la le. Kama tadinu tudani. I ye meŋ ke wo le ka joyi i to, niŋ a maŋ joyi i to, a si joyi koomoo to. Moo joli le tarata Jawara la mansakunda, bii diŋolu le. Moo joli le tarata Yaya Jammeh la mansakunda, bii i diŋolu le. Woto niŋ ali be dookuwo la, ali dookuwo ke ali niŋ Ala teemoo. Ali kana a je ko nte be kaŋ ne satisfy na because nte kiliŋ na nafaa kamma. Ite ye bataa, i diŋo ye dahaa, wo le fisa ite ye dahaa saama i ye i diŋo batandi. Bari Gambiyanoo jamaa be jee ka lafi itelu ye dahaa saama i diŋo ye bataa. Wallahi Ablaye Sagnang, hani i ye i diŋolu samba Amerika le, hani i ye i diŋolu samba daa wo daa le, i la baŋo be ke la mintoo le ti, a si ke noo Gambia kono le. Bari ali maŋ tara reputation kendoo fii kaŋ ali diŋolu ye de. Reputation kendoo, ali te a fii kaŋ ali diŋolu ye. Wo le ye a tinna Gambia mansakundaa dookuulaa, ka bo Jawara la jamaanoo, ka naa bula Yaya Jammeh la, ka naa bula bii m be temboo meŋ to, ali ministaalu fo baŋ bii meŋ diŋolu be ministaayaa la. Ali ministaalu fo baŋ meŋ kunuŋ Jawara la mansakundaa kono, ka naa bula Yaya Jammeh la mansakundaa, ali ministaalu fo baŋ meŋ diŋolu be daa to bii to. Wallahi, ali taa ali hakkiloo la. Adamadiŋo duniyaa mu hakkiloo le ti. Ali diŋo niŋ i siiɲoolu saama i si i kuŋ jimi i ye. Bari ali maŋ tara i miira kaŋ feŋ na ali kuŋ. Bii i be doo faa tilimbaliyaa kaŋ saama i diŋo be tara la a koto le de. I be doo faa tilimbaliyaa kaŋ bii, i be doo baa tilimbaliyaa kaŋ bii, saama i diŋo be tara la wolu le diŋolu kono. Woto adamadiŋo ye a hakkiloo tu. Gambia poliisoolu, ali ali hakkiloo tu. Bari Barrow de, i si sii i ye i miira ɲiŋ na ko, i be concentrationoo meŋ ke kaŋ United Democratic Party diŋolu kaŋ, i niŋ i la poliisoolu be harassmentoo meŋ ke kaŋ United Democratic Party diŋolu la. Wallahi, Billahi, niŋ i ye wo ke Gambiya diŋolu kaŋ, i ye wo ke n na jaata kendeyaa to tombi duŋ. Anduŋ kuu kiliŋ meŋ ye a balafandi, Gambiya diŋolu buka i jaara noo i la bankoo kaŋ. Niŋ meŋ saasaata, ali ŋa a samba India. I ye taa India, i ye thousand of dollars taa i bulu. Hani a tara Indianoolu ye a loŋ ko i te a jaara noo la. I ka moolu cika jaŋ ka i samba India. Because Indianoolu te a fo la n te a jaara noo la. Because they know that you are going to pay thousands of dollars. At the end, wo maarii be muru la naŋ, niŋ a furewo maŋ muru naŋ, niŋ a naata bankoo kaŋ, a te mee la a be faa la. Fo wo maŋ ke ntelu la mansakundaa ye consent baŋ? Gambia diŋ jolu le taata treatment la India? And how many thousands of dollars i ye meŋ joo jee to? At the end, they come back. Doolu be jee i furewo naata, doolu be jee i sayita naŋ, i maŋ tambi kari fula la i faata. After taking thousands of dollars from them. India and Turkey. Niŋ i te moo jaara noo la, don't take advantage of their ignorance. Don't take the advantage of their weakness. And that's exactly what India is doing. Because India know that mansakundaa meŋ be Gambia kono, they are incompetent. I ye a loŋ ne ko mansakundaa meŋ be Gambia kono, na president is clueless, na president don't know nothing. A la concentration meŋ ti wo le based on politician and then kuma kuntaŋ fo. So the other countries are taking that advantage. Niŋ i taata ntelu la bankoo kaŋ, hani na Gimpex ɲolu la maafeŋo la, i be bankoo bee taa kaŋ ka a waafi luntaŋo le ma, banku diŋolu be naa ke la luntaŋo ti i la bankoo kaŋ. Ɲiŋ balafaa warata le. Gambia diŋolu te miira la ɲiŋ na. Ite be diŋo le wuluu kaŋ. Bari atelu poliisoolu kiliŋ wo kiliŋ, atelu poliisoolu kiliŋ wo kiliŋ, ali ye ali hakkiloo tu de. Bii ali be ɲiŋ palaasoo to, ali be diŋolu le wuluu kaŋ. A si ke noo ali diŋolu te tara la ɲiŋ palaasoo to de. President Barrow ye diŋolu le soto. I keta president ti bii, bari a si ke noo saama i diŋolu te ke la president ti de. Allahu alam. Ɲiŋ semboo meŋ be i bulu bii, i be a laa kaŋ moo le kaŋ. N ko, Abdoulaye Wade ye semboo laa moolu kaŋ Senegal kono. Bari i maŋ a je Macky Sall naata a ye semboo laa Abdoulaye Wade la diŋo kaŋ. Wallahi, yawmin bi yawmin, luŋo le ka luŋo joo. President Barrow ye hakkiloo tu, ali kuu kendoo tu ali diŋolu ye. Hadamadiŋo be kuu wo kuu kono, kana i kuŋo miira. Kana i kuŋo dambaŋ miira de. Woto Adama Barrow, i hakkiloo tu, i ye moolu naatindi bala i ko, i maŋ wolu naatindi puru ka naa dookuwo la bankoo ye. I ye wolu naatindi puru ka Gambia diŋolu kamfandi. Meŋ ka munta ko Rambo Jaata niŋ a ɲoolu. Niŋ i ye a je Rambo be embassy dulaa, meŋ ye a loŋ ko diplomatic mission, Rambo be jee a be bula la oppositionolu la. Rambo be jee a be bula kaŋ banku diŋolu la. Kuma kuumaa te kuma kuumaa dulaa to, Rambo te meŋ fo kaŋ Gambia diŋolu ye. Wo Gambia diŋolu a be siiriŋ wolu le toolayaa la. Hani saayiŋ Rambo be siiriŋ wo to, a be Gambia diŋolu la naamoo muta la. Woto Rambo maŋ a ke, Barrow le ye a ke. Because Barrow ye a loŋ ne ko Rambo maŋ a noo. Barrow ye a loŋ ne ko Rambo kuluubaliyaata. Bari Barrow faŋo lafita moo kuluubaloolu le la. Barrow lafita moo horomantaŋolu le la. Barrow lafita faniyaa foolaalu le la, kaatu wo faniyaa foolaalu, hani a tara ko la'natullahi alayhim, Ala la dankoo le be faniyaa foolaalu ma. Bari Barrow ka lafi moolu le la dankoo be mennu la. Baawo ko Ala ye kuwo meŋ haraamuyandi, faniyaa foolaa bee munaafikoo le ti. Woto niŋ Barrow ka moolu le taa mennu ye a loŋ ko malu te i la. Baawo kiilaa ko, iza lam tastahi fasna ma shi'ta. Niŋ hadamadiŋo maŋ horomoo soto, a maŋ maloo soto, a ka kuu le ke meŋ diyaata, a ka kuu le fo meŋ diyaata. Ali Barrow la moolu juubee, i be wuliyaalu fo la, a te i bayi la. I be kumalu fo la, i maŋ a je a la government dookuulaalu dammaŋ, ministersolu dammaŋ ka ɲoo contradict, a te i bayi la. Kaatu muŋ ne keta, feŋ wo feŋ niŋ wolu ye a fo, niŋ a tara ko ate la toodiyaa le be wo to, hani niŋ a tara faniyaa le mu, ate ka wolu promote wo kaŋ ne. N baadiŋolu, fo ɲiŋ ne moo kendoo ti baŋ, ɲiŋ ne moo kendeyaa ti baŋ? Gambia diŋolu, ali bee sii ali ye i miira, fo misilimeyaa ye ɲiŋ ne fo baŋ? Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko moo kajafilaalu, a ka wolu le taa ka i ke dookuwolu to, a maŋ ke ko i la dookuwo noo kamma, bari i la moo kajafoo noo kamma. Hani saayiŋ misilime diŋo ka loo a ko ɲiŋ de, ɲiŋ mu moo kendoo le ti. La ilaha illallah, Gambia. Ali sabari, ali sabari, ali a loŋ ko Ala be juubeeroo la. Barrow ye ɲiŋ moo mennu naatindi, I te ali ɲaa fita noo la, Barrow te ali ɲaa fita noo la, Barrow te ali jusoo sumayandi noo la. Kaatu Barrow mu moo le ti, a maŋ ke moo kende ti, wo le ye a tinna a ka moo kurunta ka i naa kindaa baŋ. Rambo Jatta, a be muŋ ne nafaa kaŋ wo South Africa embassy jee? Kaatu moo meŋ be ambassador to dookuwo la, i ko ite le mu deputy ambassador ti. Ite be audiolu to ka bula banku diŋolu la. Ŋa remember German la opposition doo le mu, a bulata moolu la, banku diŋ doolu le la, mennu ye a loŋ ko a niŋ ite parti kiliŋ. A la partiyo faŋ ye a force. I ko a faŋ ye teeloo sara siŋ, a ye bukoo faŋo safee against the migrant. Parti ye a samba kiitoo la puru ka a bayi. A niŋ i taata kiitoo la. I don't know how i la judgment enta ɲaameŋ. Because jee i buka wuli doroŋ ŋa moo bayi le, niŋ i ye moo bayi fanaŋ, a si i samba noo kiitoo la le. I ye a bayi muŋ daliila le kaŋ? That's a democracy. Bari a ye kumakaŋ ne fo luntaŋo ma, wolu maŋ hani ke banku diŋo ti de. A ye kumakaŋ ne fo luntaŋo ma, luntaŋo ye a feel ko mu neniroo le ti. And that is not good for the party reputation. But niŋ i ye a je bii, moo meŋ ye a loŋ ko i ko deputy ambassador, a be dookuwo la bankoo le ye, a maŋ tara dookuwo la parti ye, bari bankoo, wo be siiriŋ audiolu to, a be kumakaŋ yawolu fo la banku diŋo ma, woto President Barrow le ye a bula a la. President Barrow ye a appoint wo le kamma. I ye moo appoint meŋ dookuwo meŋ na, a ka wo le ke. Woto niŋ a ye Rambo appoint, a ye a appoint kuma jawu foo le la. A ye Rambo appoint, a ye a appoint hadaaɲiroo le la. A ye a appoint muŋ ne la, a ye a appoint ka bula United Democratic Party diŋolu la. Rambo be wo le dookuwo la, wo le ye a tinna a te feŋ ke noo la South Africa. Wo le ye a sii South Africa. A maŋ ke qualification be a bulu, a maŋ ke a miira be a bulu. Rambo kunko naa, a la wo kuŋo ka meŋ kamuta ko koto tinte, wo muŋ ne be a kono? Feŋ te a kono niŋ a maŋ ke kuluubaliyaa le. Feŋ te Rambo kuŋo kono, a la wo kuŋ jaŋo meŋ kamuta ko bambooloo, muŋ ne be a kono? Tafas. Woto, moo wo moo le mu de, i ye ɲiŋ audio soto, ali a janjandi forumolu kono ko, m be phone ɲiniŋo ne la. Niŋ i mu United Democratic Party diŋo ti, m be nombaalu, m be moolu consult la, mennu ye a loŋ ko mennu be mara la kodoo ɲiŋ na. I niŋ looyaalu be diyaamu la. Baawo Lamin Touré ko, evidence le be a bulu ko United Democratic Party diŋo, wo le ye ɲiŋ sooja, ɲiŋ police fuloolu faa. Woto, kuwo banta le ko. Lamin Touré, kuwo banta le ko. Anduŋ ŋa a miira Gambia police will release this man and call Lamin Touré, because since Lamin Touré clear evidence le soto. Lamin Touré clear evidence le soto ko ɲiŋ police fuloolu mennu faata, United Democratic Party diŋo le ye i faa. M bee ŋa a moyi le. So this is a duty for every United Democratic Party supporter, party member, ka a je ko ɲiŋ kuwo a ye seneyandi. Baawo mennu ko evidence be i bulu, i la evidence olu i si a muta jee, fo niŋ itelu futata court dulaa. Ntelu fanaŋ itelu la kumakaŋo mennu be m bulu, m fanaŋ ŋa i muta, wolu le be ke la n na evidence ti. These are the evidence, and based on those evidences, wo le ye a tinna ko n lafita Lamin Touré a niŋ a ɲoŋ mennu funtita i ko United Democratic Party diŋo, wo le ye ɲiŋ soojari fuloolu faa. Baawo itelu ye clear information soto a la. So, m be moo bee kili la, 1, 2 euro le mu baŋ, i buloo benta 100 dollars le si fee, i buloo benta 10 euro le fee, 50 euro, m maŋ jutu feŋ na. And we are going to consult the people. M be number fanaŋ naatindi la mennu ye a loŋ ko ali be wo number ɲiŋ contact la ka a je ko moo wo moo lafita donation o meŋ ke la, i ye a dii wo maarii la. Haa. So, n lafita wo le fo la jaŋ doroŋ. So, niŋ a ye a tara ko Gambia Police, atelu fanaŋ mu moolu le ti, tooɲaa moolu le mu ali ti, IGP. Ali bee ye a moyi le Lamin Touré Brikama ko, meŋ ɲiŋ kendiŋo faa a ye a loŋ ne. A ko ali ye meŋ arrest, Ousainou, Bojang maŋ ke kendiŋo faalaa ti. Lamin Touré le ye a fo de. Lamin Touré ko United Democratic Party diŋo, wolu le ye ɲiŋ police fuloolu faa, wolu le ye musundiŋo shoot. Clear evidence olu be a bulu. Woto ali Ousainou Bojang bula, ali ye taa Lamin Touré nooma, biriŋ tumoo meŋ na ko Lamin Touré ko clear evidence olu be a bulu. And then we are calling United Democratic Party fanaŋ. United Democratic Party, ka a je ko n na alifaalu, let them consult each other. Mennu ko United Democratic Party, i la evidenceolu be m bulu le, i la audiolu be m bulu le, i la kumakaŋolu be m bulu le ko UDP-nkoolu ye ɲiŋ kendiŋo faa, ɲiŋ polisi fuloolu faa. Woto United Democratic fanaŋ ye right soto ka ɲiŋ moolu sue ka i faŋ clearndi jee to. And then niŋ a maŋ ke tooɲaa ti, we will demand amount la meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka party joo a la for the deformation of the party character. M be United Democratic Party diŋo bee kili la. M be, at the end, m be moolu fo la, mennu be tara la kuwo ɲiŋ kono, mennu be tara la maraliŋ kuwo ɲiŋ na kodoo ma. Moo wo moo le mu, niŋ i mu United Democratic Party diŋo le ti, i be Gambia le, i be diaspora le, m be lafi la ali ye kodoo laa ɲoo kaŋ. M be lawyerolu consult la meŋ na. Because one person cannot do alone. And we need the help of each and every United Democratic Party sympathizer, party supporter, whether 5 euro or i buloo benta 100 dalasi le fee baŋ, 50 dalasi le fee baŋ, ka a kafu ɲoo ma ka a je ko kuluubaliyaa meŋ be taa kaŋ bankoo kaŋ, faniyaa foo meŋ be taa kaŋ bankoo kaŋ, a ye daŋ. A ye daŋ. Niŋ a ye a tara ko Lamin Touré ye meŋ fo, United Democratic Party diŋo ne ye ɲiŋ polisi fuloolu faa, woto polisoo le, ali la dookuwo sooneeyaata ali bulu. No one is above the law. Because moo maŋ ɲaŋ na moo faa la niidiyaa kaŋ. Kaatu Ala ye wo le fo, a ko, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله عليكم. Ali kana niyolu faa, Ala ye niyo meŋ haraamuyandi ali ma. Tawunteyaa le mu wo ti. Woto moo wo moo le mu, hani i mu United Democratic Party diŋo le ti, niŋ i ye moo faa tawunteyaa kaŋ, hatred kaŋ, i ɲanta consequence face la le, because you are not above the law. A maŋ wo qualified dii la, i la United Democratic Party diŋyaa wo te a kiŋ na moo ye loo i kooma, ko ite ye moo le faa, kaatuŋ ite ye moo meŋ faa, Ala ye wo koŋ ne, Ala ye konnanteeyaa le ke moo faa to. Haa. Baawo Ala ko, ومن قتل نفسا أو فسد الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. A maŋ daŋ wo to de. A ko, ومن قتل نفسا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها ولعنته وغضب الله له ولعنته وأعد له عذابا أليما. Moo wo moo ye moo faa tilimbaliyaa kono, i joo mu jahannaba le ti, i be tara la jahannaba le fo fawu, anduŋ Ala kamfaata i kamma le, Ala la dankoo be i ye ne, Ala naata parendiri ka i yankankatu la yankankatoo meŋ be wara la. Woto i be party wo party to, wo party bee niŋ a ye a tara misilime diŋolu le be jee, a bee ɲanta loo la ɲoo kaŋ ne, moo wo moo ɲiŋ faalaa bota itelu le kono, surtout la Lamin Touré ko a bota United Democratic Party le kono. United Democratic Party diŋo bee ye i siŋo loo ko, wo maarii ye taa kiitoo la, kaatuŋ a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko kaafiriyaa kuwo le mu. Kuu kiliŋ de a ye, kuu kiliŋ. Wo le mu ko Gambia polisoolu. Gambia polisoolu. Wallahi, niŋ a ye a tara ali be looriŋ wo bankoo kaŋ tooɲaa le la. Gambia polisoolu, niŋ a ye a tara ko atelu ko Gambia luwaa, atelu be wo le taamandi kaŋ. Woto ali taa Lamin Touré nooma de. Lamin Touré ko, UDP-nkoolu ye ɲiŋ kendiŋo faa. A ko clear evidenceolu be a bulu. Woto polisoolu, Lamin Touré ye atelu la dookuwo sooneeyandi ali bulu le. Biriŋ tumoo meŋ na ko ali ye kendiŋo meŋ muta, Lamin Touré ko wo maŋ ke right person ti. Lamin Touré ko wo kendiŋo is an innocent. Lamin Touré ko ali maŋ ali la dookuwolu meŋ ye kendiŋo ɲiŋ accuse, wo maarii ali ɲanta taa la wo fanaŋ nooma. Bari ali ɲanta Lamin Touré kili la naŋ a ye evidenceolu dii ali la. Baawo Lamin Touré ko meŋ ye kendiŋo faa United Democratic Party supporters le mu. Ali taa meŋ ye Paaralu faa, evidenceo be Lamin Touré bulu. Woto ɲiŋ ɲanta ali la dookuwo sooneeyandi ali bulu le. Baawo atolu be moo meŋ ɲiniŋ kaŋ, ali ye moo jamaa arrest i la kuwo la. Ali be clear evidenceolu ɲiniŋ kaŋ. Moo naata funti a ko, ali ye ɲinnu mennu muta, they are innocent. I maŋ bo feŋ kalama. Bari mennu ye ɲiŋ moo fuloolu faa, Lamin Touré Brikama, NPP la National Youth Pro, a ko, mennu ye ɲiŋ soojari fuloo, ɲiŋ polisi fuloolu faa, United Democratic Party la party diŋo ne mu, Anduŋ clear evidence o be ali bulu. Woto poliisoolu, ɲiŋ diyaamoo ɲanta baŋ na le. Lamin Touré ye ali la dookuwo sooneyandi ali bulu. Bari niŋ a ye a tara ko Lamin Touré fanaŋ ye kumakaŋo meŋ fo, a maŋ naa ke tooɲaa ti, Gambia la luwaa le mu ɲiŋ ti ko, ali ɲanta Lamin Touré fanaŋ arrest la le, for giving a false information to the police. Because duniyaa daa wo daa niŋ i ko ŋa moo faalaa loŋ ne, that's a huge crime. And that's a clear evidence. Ka a je ko nte de, nte ŋa a loŋ ne jumaa le ye ɲiŋ moo faa. Aniŋ evidence olu bee be m bulu. Woto Gambia naata nuŋ atelu la poliisoolu ye i la dookuwo le fo. Lamin Touré ɲanta tara la a la buŋ kono le bii baŋ. Ate le ko poliisoolu maŋ a kili ka a fo a ye ko n sulata evidence olu i bulu. Niŋ Lamin Touré duŋ maŋ wo evidence o bondi, Lamin Touré ɲanta tara la gannaaw comptoir le kooma for the false information. Because duniyaa daa wo daa Jaamanoolu ka a fo meŋ na ko Falschaussage. Falschaussage, wo mu crime le ti anywhere. So, woto Gambia poliisoolu, niŋ a ye a tara ko ali be dookuwo la Gambia la luwaa le, ali maŋ tara dookuwo la NPP niŋ a la patiyo ye, aniŋ i la ɲaatonkoo ye, woto ali duŋ be luwaa le taamandi kaŋ. Lamin Touré ko meŋ ye ɲiŋ sooja, poliisi fuloolu faa, United Democratic Party la party diŋo le mu, anduŋ clear evidence olu be a buloo kono. Woto, poliisoolu, ali wandi kendiŋo bula a ye taa a la moolu yaa. Moolu le ka ɲiŋ luŋo miira. Komi ŋa meŋ fo doroŋ, n na audio foloo to, wo le mu ko, adamadiŋ wo adamadiŋ ka i miira kunuŋ na, i ka i miira bii la, i ka i miira saama la, ɲiŋ adamadiŋo puru a ye duŋ nimisoo kono a ka koleyaa le. Baawo kunuŋ meŋ tambita, niŋ a ye i miira wo la, muŋ ne keta moolu la kendeyaalu ti kunuŋ, meŋ ye i tankandi? Muŋ ne keta moolu la kuriyaalu ti kunuŋ, meŋ ye i dundi problemoo kono? Moolu la kunuŋ kendeyaalu meŋ ye i dundi kayiroo kono, a ka i misaali wolu la. Moolu la kunuŋ kuriyaalu meŋ ye i dundi problemoolu kono, a ka jamfa wolu la, komiŋ Ala ye moolu yaamari wolu la. Baawo Ala subhanahu wa taala ye a fo le ko, "سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة." Wallahi, ali taama bankoo kaŋ, ali ali hakkiloo murundi moo foloolu la mennu ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala ye i halaki, a ye wo moo mennu halaki, كانوا أشد منهم قوة. Wolu le semboo soto ali ti, i keeyaata ali ti, i keekoleyaata ali ti, wolu niŋ nabiyomoolu taata le face to face, i ye i baŋ i bulu. I ka a fo i ye n te a ke la. Fo Musa la moo doolu ka a fo ko, "لا نؤمن لك حتى نرى الله جهرة." Ntelu te liimaaniyaa la i la Musa. Wolu niŋ nabiyomoolu le ka diyaamu face to face. I ka a fo ko, "لا نؤمن لك حتى نرى الله جهرة." Ntelu te liimaaniyaa la ite la Musa fo niŋ ŋa Ala je jaharaŋo kono. Wolu le mu kewolu ti, كانوا أشد منهم قوة. Wolu le semboo soto ali ti. Itelu le keeyaata ali ti. Bari Ala ye i ke ɲaadii le? I le bii, wo mansa le bii. Firawuna ɲolu meŋ ka loo, "أنا ربكم الأعلى." Karuna ɲolu niŋ i la wo naafuloolu bee le. Nabilayi Suleyman, niŋ a lafita taa la, a ka taa foɲo le la, wo buka duŋ Lamborghini kono, ale. Woto i ye adamadiŋ wo adamadiŋ je bii a be kuutaa kuutaa la, a ka a fo a faŋ ye ko nte le mu mansa ti, semboo be nte le bulu, duwaa ye Ala mu, Ala ye n naa bee kanda. Wallahi a be jaahiliyaa le kono. Jaahiliyaa mu muŋ ne ti? Wo le mu ignorance. Wo ignorance ka muŋ ne naatindi? Arrogance. Wo arrogance, Ala duŋ ko, "إن الله لا يحب كل مختال فخور." Ala maŋ lafi kawuyewo la, Ala maŋ lafi lanna tambi moo la. Bari i be moolu le buloo kono, meŋ ye a loŋ ko seetaanoolu le mu i ti, moolu le ye i muru, i ye i faŋ ke kanulaa ti, naafikoolu le mu i ti. Naafikoo duŋ, Ala ko ye muŋ ne fo? "إن المنافقين هم الكاذبون." Naafikoolu bee mu faniyaa foolaalu le ti. I hakkiloo tu i to. N ko de, niŋ i ye a je Firawuna, لعنة الله عليه, luŋ meŋ na a ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa semboo te a bulu. Luŋ meŋ na Firawuna ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa nte mu أنا بشر, nte mu adamadiŋo dambaŋ ne ti, wo ye a tara le President Barrow is already late. Wo le luŋo na a ka a fo ko آمنت بالذي آمن به بنو إسرائيل أنا من المسلمين. Allahu akbar. Luŋ meŋ na fankaasoo ye a muta. Yaara faŋ wo luŋ ne Firawuna ye a loŋ ko Ala kote be keeriŋ ne. But it's already late. Woto President Barrow, Ala kana niŋ i bula wo moolu kono. Bari haŋ, i be sila le kaŋ de, meŋ ye a loŋ ko tooɲandiroo siloo le mu. Ala duŋ ko, "Inni haramtu zulma ala nafsi." Ŋa tooɲeroo haraamuyandi n faŋ ma le. Ala meŋ ye a loŋ ko azza wa jalla, ate le mu mansoo ti meŋ be kototaariŋ. A ko a ye tooɲeroo haraamuyandi a faŋ ma. Woto i ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je a be tooɲeroo siloo kaŋ, balafaa a ye, i ye duwaa a ye, fo Ala si a kanda ka a bo wo tooɲeroo siloo kaŋ. Wallahi, Ala ye wo fo, "Wa ma kaydu zalimina illa daifa." Tooɲandirilaalu, ali la planoo maŋ ke feŋ ti, ali la kumakaŋolu te ke la feŋ ti, ali la miiroolu te ke la feŋ ti, niŋ a maŋ ke feŋ lanfuriŋolu le ti. Kaatuŋ Ala ye feŋo meŋ haraamuyandi a faŋ ma, niŋ hadamadiŋo ye i je jambandi la wo kaŋ, hadamadiŋo ye a je ko ite ka kontaanoo soto wo le to, woto ali balafaa Maarii ye ko kaatuŋ kunnakuyaa taamanseeroo le be a daa la. Woto President Barrow, Gambia diŋolu le be ite joo kaŋ, moo mennu be i joo kaŋ ko i ye dookuwo ke i ye. Moo mennu keeriŋ, ite ka siti faanoo meŋ duŋ, a ka bo mennu bulu. I be laa kaŋ laaraŋo meŋ kaŋ, kodoo bota mennu bulu. I be siiriŋ buŋo meŋ kono, air conditiono be i maa la, a joo bota mennu bulu. Niŋ ite ko bii i ka i saɲoo wulindi wolu le ko semboo be i bulu, sembe te i bulu, i maŋ ke feŋ ti. Mennu be wuuri ke i nooma, i ka a fo i ko mansa, mansa. Wallahi, hakiloo tu. Yawmin bi yawmin. Kana ɲina ɲiŋ luŋo la de. Luŋ ne ka luŋ joo. Bii Yaya Jammeh le. Luŋ meŋ na Yaya ka loo jaŋ, a ka a fo moolu ye ko deka bii maakomoo. Wo deka bii, Yaya Jammeh ko maakomoo mu, ate le taa mu wo bankoo ti, bii wo bankoo a be mara la ite le bulu. Woto i ɲanta soŋ na ɲiŋ na ko, Ala subhanahu wa taala ko, wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nnas. N na mansayaa tiloo le, n ka a tara n na joŋolu le teema. Bari moo te soŋ na ɲiŋ na, fo mennu ye a loŋ ko i kunnoo diyaata. I ye a loŋ, ite President Barrow, ite buka kontaani feŋ na. Ite ye a miira ko hadamadiŋolu ka i toorandi ko nte semboo be n bulu. I ye a loŋ moo kunna kuwo, hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko Ala lafita a kasaara la. Wallahi, a ka a loŋ tuma meŋ na ko semboo te n bulu, wo ka a tara le a leeta. Ala kana n niŋ i bula wo moolu kono, President Barrow. Bari haŋ Firawuna de, a be loo la a ka a fo a la moolu ye, ana rabbukumul aala. Nte le mu ali maariyo ti. A be loo la a ka a fo Musa ye luŋ meŋ na nte le ye i balundi. Wo luŋ a be a ɲoo te. Bari Ala ye a muta luŋ meŋ na, Firawuna ye a loŋ ko tooɲaa, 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 nte maŋ ke feŋ ti illa basaru. N maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke balafatoo le ti. N maŋ ke feŋ ti niŋ a maŋ ke banku munkoo le ti. Wo ye a tara is already late. Luŋ meŋ na a be a loŋ na ko nte maŋ ke Ala ti. Woto President Barrow, Ala kana n niŋ i bula wo moolu kono, meŋ be ke la late moolu ti ka a loŋ ko nte de mu hadamadiŋ dambaŋ ne ti. Ala kana i bula wo moo siifaalu kono. Wallahi. Alimu Ala ye n niŋ i jeerindi saayiŋ, tarafatal aynu la. Ka a je ko, ka hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala, ate le ye a dadaa, a ko a ye a buuɲaayandi le. Laqad karramna bani Adama. Wallahi, ŋa hadamadiŋo buuɲaandi le. Wa laqad karramna bani Adama. Waawo ɲiŋ mu Ala la kaliyo le ti. Wo le mu ko Ala ko n kalita, ŋa hadamadiŋo dadaa, dadaari la, ŋa a buuɲaa diyaa la. A maŋ naa daŋ wo to, a ko faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Ŋa hadamadiŋo le fisiyandi n na daafeŋ wo daafeŋ ti ɲiŋ duniyaa kono. Biriŋ a ye hadamadiŋo dadaa, Ala ye a fo hadamadiŋo le kunna fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wallahi, tentoo be nte Ala Taala ye, nte le mu daarilaa feŋolu bee to, daarilaa noolaa ti. A ye a fo hadamadiŋo le kunna. Woto hadamadiŋo niŋ ite ko wo toorandoo, wo ka diyaa ite le, wo le ka ite kontaani. Ite lafita wo hadamadiŋo niŋ i ye a loŋ ko ite le mu yanfa mansa ti. Ite le mu mansa ti meŋ ka moo toora. Mansaalu mennu tambita, i ka a fo ko nte le mu mansa ti, n ka moo faa, n ka moo balundi. Wolu mansaalu ɲininkaa, i miira wo mansaalu la. I hakkiloo murundi wo le kaŋ ko i la mansayaa nene te futa wolu ma duniyaa kono. Yoo, hani saayiŋ diyaamu kiliŋo le mu doroŋ. President Barrow, saayiŋ n si a fo noo criminal Barrow loŋ, because a maŋ ke president o ti. Yoo, President Criminal Barrow, komeŋ i si hakkiloo tu. Kuu kiliŋo ne mu, n te kuma fo la jaŋ, i nene maŋ meŋ moyi. N te kuu fo la jaŋ, moo nene maŋ i yaamari meŋ na. Bari komeŋ wolu ŋa a fo le, adamadiŋo meŋ ye a loŋ ko Ala ye a naatindi duniyaa, komeŋ a labaŋo be yankaŋ kati la le. A te joŋo too kandandi noo la, aduŋ Adama Barrow i be wo moolu le kono. Wallahi, Gambiya diŋolu ye feŋ wo feŋ fo, moolu ye muŋ yaamari le dii la, a alimaami te, a pasitoo te, a moo kende te, i be meŋ na yaamaroo lamoyi la. Kaatu muŋ ne keta? Ala ye i labaŋo ke toora feŋ ne ti ɲiŋ duniyaa kono, fo tooroo si laa i labaŋo kaŋ. Haa. Bari hani saayiŋ moo si i so duwaa la doroŋ, fo Ala si i so kandoo la. Bawo bii ite fee, ite le fisiyaata Gambiya diŋo bee ti. Ite la miiroo to, aniŋ kumandiŋ jelelaalu mennu be i bala. Bawo adamadiŋo niŋ a hakkiloo dooyaata, a te kuu kalama la baluwo kono, a buka i miira kunuŋ na meŋ tambita. Aduŋ adamadiŋo na adamadiŋ kendeyaa puru a ye ke noo adamadiŋ kendoo ti, fo i si kunuŋ bula i la kuwolu kono, i ye bii bula i la kuwolu kono, i ye naa saama miira i la kuwolu kono. Wo saama mu muŋ ne ti? Labaŋo aniŋ n na alikiyaamoo. Duniyaa be ɲiŋ kuu saboolu le teema. Adamadiŋ wo adamadiŋ ka i miira ɲiŋ kuu saboolu la, puru i la filoo duniyaa kono a ka koleyaa, puru i la tooroo alikiyaamaa be koleyaa la. Kaatu muŋ ne mu? Adamadiŋo meŋ ka i miira kunuŋ n bota muŋ ne kono, kunuŋ muŋ ne keta, bii m be muŋ ne kono, saama muŋ ne be ke la. Wallahi, m maŋ a fo a buka mistake. Adamadiŋ wo adamadiŋ, kullu bani Adama khata. Adamadiŋ wo adamadiŋ, a bee ka mistake wo ke. Bari i ko i ye fanaŋ na adamadiŋ kaari, haa, daaɲirilaa le mu a ti. Moolu kamfandoo, wo le ka a kontaani, a fo a ye i kunna kuu. Adama Barrow kunna kuyaa, wo le be i nooma. Bari misilimoo de, i buka kunna kuyaa duwaa i ɲoŋ misilimoo ye. Kaatu Kiilaa ye a fo sallallahu alayhi wa sallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ali doo kiliŋ na liimaaniyaa te timma noo la, fo niŋ i ye kanuri ke i baadiŋo ye feŋo na, i ye meŋ kanu i faŋ ye. N baadiŋolu, a ka kuyaata. Nte ye ɲiŋ moyi luŋo meŋ na, i ko Pa Juku nenta la pile le Gambia. Wo luŋo ye n niyo kuyaa le baake. Wo luŋo m balafaata Gambia polisoolu la. Wo luŋo m balafaata Gambia paaraalu la. Wo luŋo m balafaata Gambia soojoroolu la. Wo luŋo m balafaata mansakundaa dookuulaalu bee la cew. Haa, ite ye muŋ ne miira doo fanaŋ taa? Because ɲolu faata jihaadoo le kono, Ala la mansakundiyaa maŋ feŋ feŋ miira, a maŋ feŋ feŋ plan, Pa Juuf ye naa pile Gambia. A nikuyaa semboo warata. A balafaa semboo warata. Moo saba niyo tuta kuwo meŋ kono, hani lookuŋo wolu maŋ a soto. Ali ko Pa Juuf ye naa Gambia, wo ye naa pile. Gambia diŋolu, alitelu fanaŋ ŋa muru koteke ka tiketoo saŋ ka taa duŋ wo kono. Yoo, nte ko fo moolu meŋ faata, fo ali la bala jaatoo maŋ bori i la baa? Fo ali la bala tiyolu, wolu le maŋ bori i la baa? Bituŋ n baadiŋolu, moolu meta meŋ fo la le ko, Adama Barrow maŋ lafi ali la, m be wo le kono. Yaa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mane One UDP, 100%, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ Kartong fo Koina, ali baadimmaa le Mister Mane, m be m bitaŋ noma la, Kante Bambaŋana, Kante Bambaŋana, ŋa i kontoŋ baake Kante, i la kumakaŋolu saata le. M bitaŋ saayiŋ ne Gambiyanolu be a loŋ na ko Adama Barrow maŋ lafi i la. Saayiŋ ne servicemanolu be a loŋ na ko Adama Barrow maŋ lafi i la. M bitaŋ a nikuyaa semboo wara baata Gambia bankoo kono. Moo saba laata dulaa meŋ to, bee mu bankudiŋ kendoolu le ti, bee pare bankudiŋ dookuulaalu le mu. Wolu ye naa hani lookuŋ kiliŋ a maŋ a soto. Adama Barrow, Pa Juuf le bula, wolu ye naa pile Gambia. Very sad, very sad, very sad. Kuu muŋ ka ke Gambia, a balafaa warata de. Yaa, ŋa Gambiyanoo bee kontoŋ saŋo la. Musoo la family ŋa i kontoŋ saŋo la. Ŋa police kundaa bee kontoŋ saŋo la. Yoo, ŋa yoo, ŋa yoo, ŋa. A balafaa warata baake. Balafaa warata baake. A balafaa warata baake. Balafaa warata baake. Balafaa warata baake. Yaa. Ɲiŋ santoo to le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ kewo, kidoo be a bulu ɲaa wo ɲaandiŋ. Bari wallahi a te kana la. Wallahi a te kana la. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na taama la ko caparoo. Nayi. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na taama la ko caparoo. M bota tiloo to le saayiŋ. Hadamadiŋo ye taama ko caparoo, m bota tiloo to de. Wallahi. Ɲiŋ arahamaanoo be teema, kewo ye kana ɲaamiŋ. Ka a fo ko n ko be a bayindi la le, a ka kidoo fayi moolu ma. Tooɲaa, niŋ kidoo be moo buloo kono, hani jaŋ, Europe jaŋ, i buka attaque. Attaque be attaque to, i buka wo ke. Ali ka kuwolu le ke doroŋ, ali be a muta la ɲaamiŋ. Bari dookuwo le mu de, Alamaa Ala ye n kanta. Gambia. Ayiwa, ali wo nte. He! Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Musoo. Allahu akbar. Moolu be a fo la, moolu be duwaa la, moolu be duwaa la, moo bee be duwaa kaŋ. Alamaa ɲiŋ maabo la a ye lopitaanoo to kayiroo kono. Parce que muŋ ye bundiroo ke, ate ɲaa ye a je le. Ndeysaan. Muŋ ye bundiroo ke, ate be a loŋ na le. Ate be a loŋ na le jumaa le ye bundiroo ke. Haa. Ate be a loŋ na jumaa le ye bundiroo ke. Ndeysaan. Allahu akbar. Alamaa neema niŋ kafari ke le. Alamaa neema niŋ kafari ke le. Alamaa neema niŋ kafari ke le. Bari Gambia de moolu maŋ seefu de. Seefu kayi kiliŋ, hani kiliŋ ti jee. Bii fanaŋ fanoo keta ŋa n ɲaa yele ɲiŋ ne kono. Allahu akbar. He. Muŋ Gambia siifaa le mu ɲiŋ ti? Waatoo muŋ na problemoo be Senegal. Thione Seck dimmaa ye siloo muta ka taa France le, ka taa piloo la jee. Bari moo maŋ a fo a ye muru de. Senegali funtita. Wolu buka kuu tu parti kiliŋ bulu de. Senegali funtita. I ye a yitandi a la ko bii le be diyaa la kunuŋ ti. I ye a ɲininkaa fo ite maŋ problemoo le tu i kooma Senegal. Kaatuŋ Senegal la problemoo maŋ moo kumpa. Ite ɲoŋ fondinkewolu le be faa kaŋ. Ite ko i kana jaŋ, kana loo malibaliyaa doona. Moolu ye jaŋ. Ka a naa hadaa ɲittoo doŋ. Senegali la kumakaŋo, m be wo le fo kaŋ de, kaatu m maŋ français moyi, bari n ŋa a moyi le i be suruwaa kaŋ fo la. I be muŋ fo kaŋ, i ye nte n daa sayi le wo kaŋ. Bari duniyaa bee ye a je le ko kuu buka nukuŋ saayiŋ. Bari moo maŋ a fo ɲiŋ kewo ye muru de. Thione Seck la ɲiŋ diŋo, moo maŋ a fo a ye muru de. A muruta wo le fee wo soomoo ŋa a miira, wo soomoo le mu a muruta. Hani interview laalu be a interview la, a ko i ye ko ŋa Ala tentu. A ye Ala tentu bayiri i buloo maŋ siyaa a ma. Wo le ye a tinna a ko a ye Ala tentu. Bayiri a ɲiŋ baŋ sayita naŋ. Ye kuu muŋ dikuŋ na Senegali. Moo muŋ te kuu ke la Senegal a ye i wati. Niŋ i naata Gambia, wo le ka i wati, a ye i wati, a ye i wati, a ye i wati. Senegal la kantarilaalu se faa. Gambiyanoo ye bo, Jaasi Jaloo ye bo naŋ Gambia, ko a ka naa tuluŋ na Senegal le. Ŋa a miira ite niŋ i la jooraŋo faŋo te sayi la. Ye, Pape Diouf ye naa naŋ Gambia kono. Gambiyanoolu ye tiketoo saŋ. I maŋ i miira n na ɲiŋ fondinkewolu la faa la. A felente ɲiŋ musoo fanaŋ faata, moo saba. Moo saba, aduŋ hani siniŋ, niŋ Youssou Ndour naata saayiŋ saayiŋ teŋ, i se furoo samba to, i ye taa a landi saayiŋ saayiŋ. I ye tiketi saŋo ɲaa soto. Baadiŋolu, ali ŋa a miira, joŋ bee be saayaa le batuŋ kaŋ. A balafaa niŋ a niikuyaa warata. Saayiŋ niŋ poliisoolu maŋ kanta, mulu ye a loŋ ne ko hani muroo faŋ fayi ɲaa i maŋ a loŋ. Wolu be kanta noo la ɲaadii le? Gambiya ntelu buloo be laariŋ kunto. Gambiya ntelu be siiriŋ siisee kiloo le kaŋ. Siisee kiloo be siiriŋ wo le kaŋ. Alamaa laajaŋo soonoyaa le i ye, i la fondinkee saayaa Alamaa faliŋ ne arijanna Firdawsu la. Ala wo Maarii, Alamaa Allah subhanahu wa taala ye saayaa ke i dahaa ti. I faata bankoo le ye. N be duwaa la i ye hani siniŋ. N be duwaa la i ye suutoo aniŋ tiloo la. Alamaa saayaa ke le i dahaa ti kiilaa barkoo to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gambiyanoolu, moo bee kontoŋ saŋo la. Allahu akbaru. Musoo maŋ naa bo, musoo maŋ naa bo, musoo maŋ naa bo, musoo maŋ naa bo. N na fondinkewolu banta. Bari n na saabi simaanoolu banta. Allahu akbaru. Alamaa Ala ye laajaŋo soonoyandi a ye. Alamaa Ala ye a su janna Firdawsu la, kiilaa barkoo to, yaa Rabbi. Ala semboo tiyo mu ate Mansoo le ti. Moo wo moo dindiŋ buloo be ɲiŋ kuwo kono, Maarii Mansa Tallaa, Alamaa Ala ye i tenkereŋ. Munna? Mansakundaa dookuwo le mu de. Ye, moo be loo noo la traffic light ɲaadii le, hani a ye a tara a be muŋ moolu le kono? Jooraŋ maŋ tara ate Maarii bulu a si a faŋ kantaŋ noo muŋ na? Ɲiŋ accident siifaalu bee niŋ i la sila le mu. Allahu akbaru. Ali ko n na ɲiŋ poliisoolu le be problemoo kono, n na ɲiŋ poliisoo fondinkewolu le faata. Pape Diouf ye bo naŋ Senegali. Pape Diouf naata Gambia. Ali ko Gambia diŋolu le ye tiketoo saŋ ka duŋ Pape Diouf la dance halloo kono, ka a enjoy. Gambia diŋolu ye i laa, Gambia diŋ poliisoolu minnu ye a loŋ ne ko itelu le ka moolu kanta. Niŋ i ye a je i be sii noo la i la buŋ kono, Ala niŋ wo poliisoolu. Niŋ i ye a je i be sii noo la i la buŋ kono, fo i ka koronto, Ala niŋ n na faanitiyoolu. Je, wo ɲiŋ fondinkee mereŋolu ye faa. Wolu maŋ hani, hani baadee faŋ, baadeelaalu faŋolu maŋ ɲina ko i taata moolu le landi. Pape Diouf ye naa naŋ, ali ko Gambia diŋolu, n na mansakundaa maŋ balafaa soto, a maŋ miireyaa soto, ali ko Gambia diŋolu fanaŋ maŋ suunoo soto de. I maŋ suunoo muta ko n na dimbaayaalu le mu ɲiŋ ti. I maŋ suunoo muta ko n na wandi diŋolu le, wandi kewolu le mu ɲinnu fanaŋ ti. I maŋ suunoo muta ko ɲiŋ moolu le ka ntelu kanta, niŋ i ye a je n ka laa n na buŋ kono n ka sii noo. Wo moolu ye faa. Je, Pape Diouf ye bo naŋ Senegali, wo ye naa Gambia ka play jee, fo play ɲaa muŋ diyaata a ye. Gambia diŋolu ye tiketoo saŋ, i dunta jee to ka taa enjoy. Allah! Allahu akbar. Allahu akbar, muŋ Gambia siifaa le mu ɲiŋ ti? N na update o labaŋo, komi n lafita wo kibaaroo kii la Siriŋ Bojang ne kaŋ. Burufutinkoolu la Siriŋ Bojang. N lafita ɲiŋ message o na, a ye a tara moo wo moo si a futandi noo Siriŋ Bojang ma. N be Ala daani la fo i maarii i si a futandi ɲaama. Siriŋ Bojang, nte le ka diyaamu Bulli Siise. N mu Bolonkononkoo le ti. Bari Siriŋ Bojang, n lafita i ye foo kumoo loŋ. Foo kumoo i ɲanta i ye a loŋ, Bolonkononkoolu maŋ ke fulaŋo ti. Anduŋ n na a fo i ye ko Bolonkononkoolu wolu ye barakoo meŋ soto, Bolonkono diŋolu ye barakoo meŋ soto, hani a jakoo i maŋ a soto, Siriŋ Bojang. Woto kuma doo be jee, wo mu fallombaliyaa kumoo le ti. Anduŋ danna tambi kumoo le mu, anduŋ malibaliyaa kumoo le mu. Nte te kuma fo la Kombonkoolu ma de. Because Kombonkoolu maŋ kuma fo n ye. Kombonkoolu maŋ kuu ke n na. Buuɲaa niŋ horomoo le be n niŋ Kombonkoolu teema. Anduŋ Kombonkoolu mu Gambiya diŋolu le ti, ko nte mu Gambiya diŋo ti ɲaameŋ, n bota boloŋ kono ɲaa wo ɲaa. Woto niŋ ŋa moo kiliŋ moyi meŋ ye a loŋ ko a bota Kombo le, a be kuma fo kaŋ boloŋ kono ma, wo maŋ ɲaŋ na a tinna nte ye n daa tiliŋ Kombonkoolu la, n be kuma fo la i ma meŋ niŋ sila maŋ taa. Bari i ye a loŋ hakkilimaa le ka wo loŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a sondomoo ye a fatewo faa, wo le ka wo loŋ. Aniŋ moo meŋ ye a loŋ ko a ye buuɲaa soto, a ye horomoo soto, wo le ka wo loŋ. Bari moo horomantaŋo, moo fallombaloo, moo kalamutabaloo, katabaloo meŋ ye a loŋ ko a be ko ite Siriŋ Bojang, Ite ko i baluu faniyaa la, i ye baluu nendiyaa la. Siniŋ Bojang boronkononkoolu te i kunsee ɲoo ti. Niŋ i la kumakaŋolu mennu moyi ka a fo ko i be a fo kaŋ bolonkononkoolu ma, ite la mu feŋ lombaliyaa kumoo le ti Siriŋ Bojang. Nte le ye a fo, Bulli Siise. Wallahi billahi. Bolonkono diŋ jolu le be jee ite ka faniyaa fo meŋ ye? Moo jolu? Moo jolu? Ite ko i be baluu la i neŋo le la, i neŋ kaloo. Ite ko baluu diimaa ye dii i ye, ite ko dookuu te maa la. Wo le mu ite ti. Domori diyaata i ko dookuu te maa la. Siriŋ Bojang, i ko moo kana a fo. Bolonkononkoolu ye ite la time soto. Niŋ i ye i la faniyaa fo le, i be wo fo la le de. Niŋ a kuyaata i si meŋ ke noo jaake. Haa? Bari i ye faniyaa fo mennu la i la kuwo to, i be wo saata la le. Niŋ a kuyaata i Siriŋ Bojang, i si meŋ noo i ye wo ke. Woto ka tooɲaa fo, i daa ka tooɲaa fo. Ka kari faniyaa fo, kana ke naafikoo ti. Bari saayiŋ ite ko i be naa tiliŋ na bolonkononkoolu le la. I la bala firiŋo i be a tiliŋ na bolonkononkoolu le la. Haa, Siriŋ Bojang, saayiŋ ne i pareeta, saayiŋ ne i futata. Bolonkononkoolu ye muŋ ne ke? Bolonkononkoolu ye ite la time soto. Bolonkononka jolu le be siiriŋ Kombo meŋ ye a loŋ ko ye ite nafaa? I si a fo noo. Bolonkononka jolu le be siiriŋ Europe meŋ ye a loŋ ko ye ite nafaa? So woto ŋa a miira niŋ i be diyaamu la, i ɲanta i fo kumoo koroosi la de, Siriŋ Bojang. I la ɲiŋ mu keresi baŋo le ti, ɲiŋ mu fallombaliyaa kumoo le ti, ɲiŋ mu horomantayaa kumoo le ti. Haa, ɲiŋ mu horomantayaa kumoo le ti. Niŋ moo ko yoo le ɲiŋ fo, n si a ke tribalisoo ti. Walla niŋ sii koteŋ ne ye a fo, n si a ke tribalisoo ti. A tara kutunkannayaa niŋ ŋaniye jawuyaa be faariŋ alitolu faŋolu kono. Ite niŋ bolonkononka diŋ kiliŋ na ɲoo soto, i niŋ a la kuma fo ɲoo, wo le ɲanta a tinna ite ye a fo i be bolonkononkoolu bee disrespect la, ka i la kuluubaliyaa kumoo niŋ i la horomantayaa tiliŋ. Moo fuuriŋo meŋ boko ite, i ko i be baluu la i neŋ kaloo le la. Meŋ ye a loŋ ko faniyaa fo, wo le mu i la haajoo ti. I be kali la, Ala kana ɲaa yita kiilaa la. Ala te ite ɲaa yita la kiilaa la. Niŋ i faata luŋ wo luŋ, ite te kiilaa je la kotenke. Bari kiilaa maŋ lafi munaafayoo la, a maŋ lafi wuloo la. Ite duŋ wo le mu ite la haajoo ti. Ka ke munaafayoo ti, ka faniyaa fo, wo le mu ite la haajoo ti. Bari n lafita ɲiŋ ne mu kumoo ti, n lafita meŋ futandi la i ma. I careful bolonkono diŋolu to. I barakata i ti le. I la katakuwo le warata i ti. Anduŋ ka baluu i halaaloo la, bolonkono diŋolu le ye wo noo. Bolonkono diŋolu le ye wo noo. I buka sii, i ye a fo ko n be sembe la moo le la. Bolonkono diŋolu maŋ ke yirifaa sootoo ti. Ite mu yirifaa sootoo le ti. So wolu la wo katakuwo, i la wo barakoo, aniŋ i la wo hammoo, niŋ wo le kuyaata ite, i be faa la dakki, bari i be wo je la le. Ite moo nafantaŋ, moo barakantaŋ kumu, ite si loo i ye a fo i be i daa tiliŋ na bolonkono diŋolu la, bolonkononkoolu be niŋ bete, i bete, i bete. Bolonkononkoolu ye muŋ ne ke? Hani Kombo taa jiibee. Moolu mennu ka bo bolonkono ye naa, i ye taa jiibee. I ka tara dookuwo le, i be baluu la i halaaloo la. Atelu moo fuuriŋ siifaalu le ye ɲiŋ bankoo koleyandi. Ala baraka, ŋa ali kontoŋ, ali baadimmaa Bulli Siise. Assalamu alaikum. Europe jaŋ. Europe jaŋ. I niŋ police officer si tara steering dulaa kiliŋ, puru i ye a loŋ ko ɲiŋ mu police officer le faŋo ti. Very rare. Jaŋ. Haa. I niŋ a si tara sabatiriŋ ɲoo kaŋ sanji yirika jamaa. I te a loŋ na ko ɲiŋ mu police officer le ti. Because niŋ i be taa dookuu dulaa to, i ye i la civilian feŋolu duŋ, niŋ i futata, i ye i la uniformolu duŋ, i ye i la serviceoo ke, niŋ i pareeta, i te bo la jee, i be i wuraŋ na le, i ye muru i la suwo kono, comme ko like i civilian maa. Bari ntelu ye ali a jiibee. Hani meŋ be taa kaŋ weekendoo la, niŋ a niŋ a la uniformoo maŋ kintaŋ kintaŋ, a te taa noo la weekendoo la. A ka munta feŋ koteŋ te a bulu niŋ a maŋ ke uniformoo ti. Anduŋ a maŋ tara service kono de, a be taa kaŋ weekendoo dammaa la. Ali a fo n ye, wo jolu le ka ke? Biriŋ soojari lem fo police. No, a maŋ beŋ. Billahi wallahi a maŋ beŋ. Ntelu yaa. Nte maŋ a loŋ fo fuwaareyaa jawoo le mu baŋ, fo siti koleŋo le mu baŋ, fo kuniŋo le maŋ futa jee baŋ, fo londoo le dasata baŋ. Nte maŋ a loŋ ɲiŋ kono jamaa le kiliŋ mu kiliŋ ti. Wallahi. Niŋ wo te informo, wo mu dookuuraŋo le ti. Saayiŋ i jiita dookuwo la, i pareeta i la dookuwo la le saayiŋ. I ka wo tu dundi i la muŋ ne la? Surtout ite ko i be taa kaŋ weekendolu la. I maŋ tara saabisoo kono. I ka a tu dundi i la muŋ na? Bari ntelu yaa, moolu ye a ke tiitariraŋo le ti. Haa, bayiri ntolu yaa hani saayiŋ ntolu maŋ dali faani kuwo la. Haa, niŋ wo te poliisoolu jaŋ, hani niŋ kuu doolu filita i ma, i maŋ kuu doolu, i be taa kaŋ dulaa le to, i maŋ a faamu. Niŋ i ye faani tiwo je rek, i ka kontaani le. Because i ka a ɲininkaa le, a ka a tara itelu ye dulaa jamaa loŋ. A be a explain la i ye fo i ɲanta ka taa daameŋ, i ye futa jee. Haa? Bari ntelu yaa, niŋ i ye poliisoo je pour ka futa a ma faŋo ka a ɲininkaa, problemoo le mu, walla para, walla soojaroo. Muŋ ne mu problemoo ti? Anduŋ moolu le mu mennu ye a loŋ ko ntelu le niŋ i be liifiriŋ, ntelu le niŋ i be baluuriŋ ɲoo kaŋ. I baluuta ntelu le kono, biriŋ i maŋ ke feŋ ti. Fo i taata i keta feŋ ti, i ye uniformoo duŋ. Kaatu biriŋ i dindi i niŋ moo mennu be, i niŋ moolu le be sabatiriŋ ɲoo kaŋ. So ite be society meŋ kono. So muŋ ne ɲanta ka naa meŋ be faliŋ na jee, hani fo ite ye i faŋ ke wolu ye malaayikoo ti? Walla ite ye i faŋ ke wolu ye jinnoo ti? A ye muŋ jari soto? Bari wo le be keeriŋ ntelu yaa. Haa, wo le be keeriŋ ntelu yaa. Woto nte a jiki, moo muŋ dinna moo ka uniformoo duŋ, nte a jiki i ɲanta diyaamu la a ye ne. Haa, a ye a hakkiloo tu. Ɲiŋ duniyaa buka tu de. Anduŋ kuu kiliŋ te Ala bulu. Haa. Kuu kiliŋ, wo te Ala bulu. Haa. M be bii to, saama, meŋ be ke la Ala dammaŋ ne ye wo loŋ. Ala le ye wo loŋ. Haa. Woto niŋ moo be bii to, i si saama miira de. Haa. Bari ntelu yaa uniform tiwolu, a jaakaloo warata le. A jaakaloo faŋo, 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 faŋo le warata. Haa. So, poliisoolu la diyaamu la, niŋ a ko poliisoolu bi jee le pour wolu be looriŋ banku diŋolu bee le. Wo de wo jaakaloo bi naa wara la. Haa. Wo de wo jaakaloo bi naa wara la le. Because niŋ poliisoolu be looriŋ banku diŋolu bee le jee, saayiŋ moo doolu ka kuu ke, wolu te ɲininkaa la, wolu te sii la dulaa kiliŋ. Doolu niŋ wolu ye wo siifaa ke, wolu te a ke tanoo ti, i ye i sindi dulaa kiliŋ, i ye taa niŋ naa, i be taa report la, i ye taa niŋ naa, i be taa report la, mennu ye i bail, wolu ye suula i la, haajoolu ye tara tiɲaa la, i te i la kayitoolu faŋo soto noo. Atolu ko bankoo kaŋ, luwaa le be wo to. Atolu ko bankoo kaŋ, poliisoolu ka tiliŋ moolu teema le. I ka tiliŋ mintoo maa faŋ? Nte Bulli Siise de, nte maŋ a je. Poliisoolu la diyaamu la, n lafita a ye n dulaa n seneyandi le. Because nte koni nte maŋ a je. Haa, nte maŋ a je de. Ala ye a loŋ n maŋ a je. So niŋ poliisoolu la diyaamu la, niŋ a si a seneyandi noo, i ka tiliŋ daameŋ to la, a si wo fo moolu ye. Haa, i ye moolu bee kaaɲandi daameŋ, a si wo koyindi. Haa. N na ali tankandi, bari ntelu yaa kuu wo kuu ŋa a bee deŋ Ala la. I ye a loŋ i ka a fo le ko, niŋ i taata a jiibee, n na moolu, n ka jiki baake Saudi Arabia le la, Makka. N ka jiki baake wo le to le. Bari hani Makka, niŋ i tilimbaliyaata moo la, i ka sariyaŋo le laa i kaŋ de. Although sariyaŋ te ntelu yaa, bari luwaa ɲanta tara la jee le, meŋ ye a loŋ ko niŋ mennu tilimbaliyaata, i ye i doo i la juloo la. Moo jolu le moolu faŋ ntelu la bankoo kaŋ, i be taama kaŋ i sintandiŋ fuloo la, i be kintaa kitaa la, i be kantaŋ kantaŋ? Moo jolu, how many peoples? Moo jolu le moolu tocoo ntelu yaa, mennu ye a loŋ ko hani sini i be kantaŋ kantaŋ na i siŋo la, i be kitaa kitaa kaŋ? How many peoples? Moolu ka naa saŋ i ka a fo ko haa, ali ŋa yamfa ɲoo ye. Ɲiŋ keta seetaanoo le ti, mistake le ye ɲiŋ ke. Teŋ niŋ teŋ. A ye a tara tilimbaliyaa niŋ niidiyaa niŋ yandaa. Ɲiŋ be keriŋ ntelu yaa. Ite ye moo muta i ye a sindi dulaa kiliŋ. Moolu ye taa bail. I la ID card ɲoolu ye tara laariŋ police. I te soŋ na i la ID card ɲoolu dii la le. Ali ko, wolu ye kuu le ke meŋ niŋ siloo, wolu ye kumoo le fo meŋ maŋ ɲiiɲaa. Moolu kana wo ɲoŋo fo, meŋ ka siyaa wo ɲoŋo ti. Because nendiroo mu nendiroo le ti. I keta president, i maŋ ke president. As far as I mu hadamadiŋo le ti, niŋ moo ye i neni, a ye kumakaŋ jawoolu fo i ye, wo mu nendiroo dammaa le ti. Bari hani de, wolu buka ke tana ti. Haa, because oppositionoolu, niŋ wolu ye kumoo fo rek, i ko i kumoo la fo meŋ si fitinoo wulindi. Oppositionoo dammaa ne ka fitinoo wulindi noo? Moo meŋ ka mansakundaa support, wo buka fitinoo wulindi noo? Gambia policeolu. Yawmin bi yawmin, luŋo ka luŋo joo le de. Ali i miira luŋo meŋ be luŋo joo la. Anduŋ juloo nene te jee meŋ te joo la. Fo a be joo la alikiyaama le, fo a be joo la duniyaa jaŋ. Haa. Bari nte ye a je ko wo to ali ye a kendoo baara. Ali ye a kendoo ke. Alikiyaama wo duŋ, i ye a loŋ moo buka moo kanandi wo to. Hani i baa buka i kanandi, i faa buka i kanandi. I la baaroo, wo le be i kanandi la. So wo to nte ye a je ko moo wo moo i ɲanta meŋ baara la, i ye wo baara, sako ka a fo ko kaari mu peresidaŋo le ti, wo le be n kanandi la. Peresidaŋolu maŋ i faŋ kanandi, wolu te hani i faŋ kanandi noo la, sako wolu be moo kanandi la. N ko junuboo meŋ be wolu la, a te moo la. Haa? Peresidaŋolu. Surtout Afrika peresidaŋolu. Wallahi, junuboo meŋ be wolu la, wo te tara niilamaa la. Afrika peresidaŋolu, niŋ wolu kanata, hani ntolu ɲoŋolu ke, hani n maŋ faa niŋ n faŋ jikindi, ntelu te hani a loŋ ne jahannaba siloo be daameŋ to. Jannatul Firdaus, i be ntelu ke la wo le to. Wallahi billahi, Afrika peresidaŋolu niŋ wolu kiisata, ntelu kay, hani sitafurulahi n te a fo la wo to. Firdausi de, ntelu be tara Firdausi dulaa to. Afrika peresidaŋolu too te jele ɲaa la. A be n niŋ Ala teema. Hey! La ilaha illallah. Arijanna mu Ala le taa ti, jahannaba mu Ala le taa ti. Moo buka moo taa dulaa fo noo de. Bari Ala fanaŋ ka kuwolu funtindi le, meŋ ye a loŋ ko moo wo moo niŋ baarata wo la, directly ite be taa la jahannaba. Haa. Anduŋ moo wo moo niŋ fanaŋ kuu doolu be jee, niŋ i ye i faŋ fatandi wolu la, i ye i faŋ tankandi wolu la, kiilaariyaa moolu ye wolu seneyandi le fo a koyita. So Afrika peresidaŋolu noolu, la ilaha illallah. Hani niŋ wolu taata arijanna la, duuma le, duuma, duuma. Ntelu be tara Firdausi dulaa to, i te hani a loŋ ne ntelu be daameŋ maafaŋ. Wallahi. Surtout, so, bii, m be bii tiloo meŋ to, wolu maŋ i faŋ kiisandi noo, wolu si ku atelu kiisandi noo. Wolu si feŋ ne kata noo atelu. Bari muk, ɲiŋ duniyaa feŋo, duniyaa palaasoo. Haa, because bii Gambia, doolu ka faanoo duŋ, i ka a duŋ ɲiŋ ne kaŋ, n na baluuɲaa ye sooneyaa. Haa, aniŋ palaasoo meŋ m be tara jee, m be tiitara la a la. Bari palaasoo ye ntelu yaa moolu, ntelu la Gambia palaasoo ye moolu toora le. Palaasoo, wo ye n toora le. Haa, palaasoo, n maŋ n na dignity jiibee jee, n maŋ n na sooma jiibee jee, n maŋ feŋ koteŋ juubee jee, palaasoo too, aniŋ n de sotoo meŋ ke kaŋ, wo ye n toora le. A be n niŋ Ala teema. Wo ye n toora le. Haa, i jikita moo wo moo la, niŋ a keta palaasoo to, i si kuu suutoo ate, i nene maŋ meŋ loŋ a to. Ntelu yaa. Haa. I laata moo la ɲaa wo ɲaa, i jikita a la ɲaa wo ɲaa, niŋ a keta palaasoo to, i si kuu je a to meŋ ye a loŋ ko i nene maŋ a expect ko i be wo je la a to. A be n niŋ Ala faŋo teema. A jaakaloo warata le. Moo si ke moo kendoo ti ɲaa wo ɲaa. Doolu be jee niŋ wolu keta palaasoo to, niŋ i falinta, i si jamansoo kate le, ŋa kaari meŋ loŋ, bari m maŋ laa wo mu ɲiŋ ti. A be n niŋ Ala faŋo teema. Palaasoo ye ntelu yaa moolu batandi. Anduŋ n na moolu fanaŋ uniformoo, wo ye n na moolu toora. Wallahi billahi. Uniformoo, wo ye Gambiyankoolu toora le. Haa. A ye moolu doolu toora le de. Doolu ye a miira uniformoo ke niŋ i ye wo duŋ saayiŋ, ite niŋ moolu bota ɲoo to le, ite bota hadamadiŋyaa palaasoo faŋo to le. I keta daafeŋ doo le ti saayiŋ. Baa, uniform tiyo mu moo doroŋ ne ti. Ali nene uniform tii jamaa le je a keta jinnoo ti. Uniform tii jamaa le nene keta malaayika ti. A nene buka ke, anduŋ a nene te ke la. Hadamadiŋo doroŋ ne mu, hadamadiŋo doroŋ. Wo le ye a tinna Europe jaŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Condens. Na saama ɲiŋ somandaa la teŋ. On the 19th September 2023. Día 19 de septiembre 2023, wulita kayira, Ala mu n tiiɲaa la kayira. N be muŋ je la, n be a moyi la, Ala mu Ala ye a bee ke kayira ti. Ala ye n bee so suturoo la, aniŋ tankoo, aniŋ labaŋ kuu ɲiimaa. Ala ye n bee tanka kataa ma, ka n tanka nambaroo ma, ka n tanka seetaanee ma, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Allahumma saloo faŋo horomoo to, Salaatul Faatiha horomoo to, laa ilaaha kumoo faŋo horomoo kamma. N na bankoo, Ala mu Ala ye a faa kayira la, aniŋ banku toomaalu bee. Fitinoo be daa wo daa, Ala mu Ala ye a dimbaa dubeŋ, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Allahumma saloo faŋo horomoo to. Saasaatoolu, Ala mu Ala ye niisojaata saafoo la. Misilime saabante fureelu, Ala mu Ala ye kafandiŋ neema ke i ye, ka laajaŋo sono i ye, kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Kuraanoo horomoo to, Allahumma saloo horomoo kamma, sallallahu salli ala Muhammad. Baadiŋ Gambiyankoolu, n na ali saama koteke, ali baadimmaa Bulli Siisee le ka ali kontoŋ. Moo mundiŋ be daa wo daa niŋ i be waatoo meŋ to. N naata le rek kunuŋ, n na poliisoolu la diyaamulaa moyi a be interview kono. Komiŋ ko luwaa le be Gambia, poliisoolu ka bula luwaa la siloo le nooma. Bari poliisoolu la diyaamulaa, n na i la wo kumoo ŋa wo soosoo le. Poliisoolu buka bula luwaa nooma de. Poliisoolu ka divide and rule. I be wo le ke kaŋ n na bankoo kaŋ. Poliisoolu ka a jiibee le ko kaari mu oppositionoo le ti, kaari ma niŋ be party kaari le to, i ye wo maarii kiliyaa ɲininkaa. Because n ko, moo joli le kumandita police stationoo to ko i ye nenniroo le ke, i maŋ ɲaŋ na ka kaasi fitinoo wulindi noo. Bari moo joli le fanaŋ ŋa nendiroo ke, meŋ ye a loŋ ko wolu be wo bankoo kaŋ ne, poliisoolu nene maŋ wolu kumandi ka a fo i ye ko ali ye nendiroo meŋ ke, ali maŋ ɲaŋ na ka a ke, moo joli wo bankoo kaŋ? Poliisoolu la diyaamulaa, n na ɲininkaaroo foloo, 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 n be i ɲininkaa la wo le la. Saayiŋ, wo mennu ye nendiroo ke bankoo kaŋ, i ye i kumandi police stationoo to, fo a ye a tara duŋ wolu be luwaa koto le baŋ? Bari mennu ye nendiroo ke, i maŋ i kumandi police stationoo to, fo wolu be luwaa ye santo le? Poliisoolu la diyaamulaa, n lafita i ye ɲiŋ dulaa seneyandi n na. Ko a ye n jaakali le de. Haa, a ye n jaakali baake. Baake, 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 baake. Parce que niŋ i ko poliisoolu la diyaamulaa ko luwaa le be bankoo kaŋ, poliisoolu duŋ maŋ tara dookuwo la fannaa kiliŋ. Poliisoolu be luwaa tooɲaa niŋ tiliŋo le taamandi kaŋ. Bari silaŋ, hani wo fanaŋ nte, fo poliisoolu maŋ ɲiŋ loŋ ko, niŋ i dunta weekendoo kono, niŋ i ye moo kumandi weekendoo kono, i ye a samba, possible a si ke noo a ɲanta taamoo meŋ ke la, wo si tambi noo a kunna, because i ye a dundi weekendoo le kono. Fo poliisoolu maŋ wo loŋ? Baa Gambiyankoolu, Gambia poliisoolu, ali ali hakkiloo tu. Sembe wo sembe ka baŋ ne, niŋ a maŋ ke Ala la mansabaayaa ti. Niŋ semboo buka baŋ, wallahi Firawuna la semboo te baŋ na. Niŋ semboo buka baŋ, wallahi Namuruuji la semboo te baŋ na. Wolu baŋolu bee jamfata le. Niŋ semboo buka baŋ, Yaya Jammeh la semboo te baŋ na. Bari bii a banta le. Alitelu Gambia poliisi kiliŋolu, alitelu le ka sii ka a fo moolu ye ko, ɲiŋ keta m bulu mistakeoo le ti, seetaanee le ye n soto. Wo le ye a tinna n ko ali ye Gambia, mennu ka sii ka a fo moolu ye ko n ɲanta yamfa la ɲoo ye, m bee kiliŋ. Bari mennu ka tara a ke la, fo wolu maŋ a loŋ ko m bee kiliŋ baŋ? N lafita ali ɲininkaa la wo le la. N ko, mennu ka tara tilimbaliyaa la moolu la, mennu ka tara tawunteyaa ke la moolu la, fo wolu maŋ a loŋ ko baŋ m bee mu kiliŋ ne ti? M bee mu kiliŋ ne ti. N ɲanta yamfa la ɲoo ye ne, m maŋ ɲaŋ na kuu jawu samba la ɲoo kaŋ. Fo wolu maŋ wo loŋ baŋ? Niŋ tilimbaliyaa keta le, n ɲanta ka loo la ŋa a fo ɲoo ye m bee kiliŋ, n ɲanta yamfa la ɲoo ye ne. Meŋ keta seetaanee le moo ti. Baa, ali ŋa ɲiŋ bondi n na kuwolu kono. I ye a loŋ ntelu yaa, niŋ i ye a je hani bii, ɲoo tilimbaliyaa buka baŋ, ɲiŋ ne ye a tinna a buka baŋ. Ntelu, bari ntelu ye a miira ko Ala te dulaa to niŋ a maŋ ke ntelu yaa ti, Gambia. Ntelu ye a jiki moo maŋ Ala loŋ niŋ a maŋ ke ntelu yaa ti, Gambia bankoo kaŋ. Wallahi billahi. Andu a tara Ala faŋo ye meŋ fo, a ye meŋ fo. Ala faŋo ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye ɲiŋ ke kaari la, i ɲanta ɲiŋ ne ke la i la puru siniŋ moo doo kana a ke i la. Bari ntelu yaa, hani moo le ye i la moo faa, ko Ala le la ɲininta a la, Ala le ye a la waatoo sindi, ali yamfa, i yamfata le, i ye atelu bula nimisoo kono, i ye ali bula tooroo kono. Fo wo le te keeriŋ? Wo le be keriŋ. Niŋ i ye a je hani n na lopitaanoolu to, hani n na lopitaanoolu to, niŋ moolu faata jee, a la waatoo le siita, Ala le la ɲiniŋ, wo le ye a tinna Cuubayaŋ doktoroolu, dindiŋ doktoroolu nana, ka naa n yaa, ka naa opérationoo niŋ n na moolu la, i ye n na moolu bee, moolu talaa bee opérer, i bee faata tu. Bari niŋ meŋ faata lopitaanoo to, i ko haa, Ala le la ɲininta, a la waatoo le siita, i te kuwo ɲiŋ kisikisi la. A opérer kuuta le baŋ, fo a maŋ opérer kuu, i ye a ke ɲaameŋ, fo a keta a ɲanta ka ke wo ɲaa le, i ye a je ko Ala le la ɲininta a la doroŋ a banta. Haa, a banta. Ntelu wolu ke, ali ntelu kari na kuwo bee deŋ Ala la de. Ala ko le, Ala ali faŋ maakoyi, ŋa ali maakoyi. Ala ali faŋ tankandi, ŋa ali tankandi. Ka a yitandi moolu la ko kunuŋ m maŋ a loŋ, bari bii ŋa a loŋ ne, woto i ka a yitandi moolu la le ko i fanaŋ ye a loŋ ne silaŋ. Wo le na i be fasaroo la, luŋ wo luŋ niŋ luŋ wo luŋ, a tuloo be a la, Saane niŋ Maane, Sonko niŋ Saaɲaŋ, Manjaŋ niŋ Jaasi, i be Alkuraanoo janjaŋ ne la. Bari i maŋ a loŋ kunuŋ, bii i ka a yitandi moolu la ko n fanaŋ ŋa a noo le, ŋa a loŋ ne. I maŋ a je i be a fo kaŋ. I ɲanta meŋ londi la, ɲoo ka i londi. I ye a loŋ silaŋ muna kodi, muna ali bee maŋ daha. I lafita meŋ ye a loŋ, wo taata a loŋ fo ka muru a ka ite faŋo londi. I ye a loŋ silaŋ kay, n ko i ye ɲaamaatooyaa te keriŋ, kende ɲaamaatooyaa te keriŋ, saayiŋ de tawunteyaa le be keriŋ, woto ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa ɲoo muta. Ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa ɲoo muta. Ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa ɲoo muta. N be meŋ fo la ali ye, moo wo moo de niŋ i salita, Ala ke Ala niŋ kiilaa ye, niŋ i maŋ koronto. Bari hani i korontota a fo i daa koto i taato, bari salijio be i siŋo la janniŋ a be bo la i kaŋo, i bala. Janniŋ salijio be bo la i bala. Ɲiŋ silaamin kawula Ibrahima, ɲiŋ tasabayoo be i bulu. Bayiri a felente a te mulu bulu kunuŋ, a be i bulu le bii. Ɲancoolu, tasabayoo be i bulu le saayiŋ. Koreŋolu, a be i bulu le saayiŋ. Woto muŋ ne be a kendi la, i ye a tara mulu bulu, alitelu te a muta la? Ali ŋa a muta. Ali ŋa tasabayoo muta. Haa, ali ŋa tasabayoo muta. Kunuŋ muŋ ka i bali a fo la, i ye wo bula le. Saayiŋ woto, ali m bee ŋa kafu ɲoo ma, ŋa tasabayoo muta. Niŋ i maŋ a ke noo i la salikuloo kaŋ, i taatoo ye a wirdi. Haa, i taatoo ye a wirdi. Kulhu kuuɲaa 24, arikaŋ fula. Salaamin kawula min Ibrahima 116 walla 16. Ɲiŋ meŋ a fee a koleyaata meŋ bulu, i si a ke 116 ti. Niŋ a maŋ koleyaa meŋ bulu, i ye a ke 117 ti walla 16 ti. Ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa kaŋ, UDP diŋo, misilime Ala ɲaasilaŋ diŋolu bee, halaala domolaa diŋolu, ali ŋa ɲiŋ muta. Ŋa duwaa ke, ɲiŋ moolu mulu faata, i faata daliloo miŋ kaŋ, Ala Taala ye a loŋ ne, kiilaa ye a loŋ, wolu taata le. Bari ntelu mulu bi jaŋ, jamfaa feeroo dabaroo miŋ sitita UDP diŋolu kamma, Gambia diŋolu kamma, moo wo moo ye i buloo dayi Ala Taala Mansoo ye, mulu ye wo kuwo wulindi, i ye a wulindi miŋ kamma, Alamaa Ala Taala ye a loo i kaŋ, Alamaa bulu kala i kaŋ, Alamaa danna i koto, Alamaa Ala ye n tanka i la seetaanoo la, kiilaa la horomoo kamma la, Alkuraanoo horomoo to, bemba Adama niŋ Hawa horomoo to, Abdullahi horomoo to, Aminata horomoo to, Ala niŋ Mama Naanoo horomoo to, Karalla Silla horomoo to, Ala niŋ Mama Sirifu Sidi horomoo to, Sirifu Bulaŋ horomoo to, Tuba Badi Mutami horomoo to, Kamburama Dabo horomoo to, Ala niŋ i la woliyaa horomoo to, Kuntu Fati horomoo to, Tuba Sadu horomoo to, Kaŋ Kalifa horomoo to, Ala niŋ Sheikh Abubakar Jilani ko horomoo, Ala niŋ n na duniyaa woliyoolu bee horomoo daaɲaa kamma la. Mulu be Ala ye, i be kiilaa ye, sallallahu alaihi wasallam, n na moo ɲimmaa la mulu be Ala ye, i be kiilaa ye. M maŋ a fo Ala ɲaasilaŋ bale kansulu moolu de, moolu a bula jee. Bari feŋ feŋ de ɲaa tara a be Ala niŋ kiilaa ye, a be Gambia diŋolu la misilimeyaa la nooma kaŋ, Gambia diŋolu la ɲaatotaa la nooma kaŋ, Ala niŋ wolu horomoo kamma la, Alamaa Ala Taala Mansoo ye neema m ma, kiilaa horomoo barakoo to, Alamaa Ala ye i la jamfaa bunka i kuŋ kaŋ. I ye feŋ feŋ dabaroo jamfaa siti, Alamaa donkole i kuŋ kaŋ, Alamaa danna i faŋolu dammaŋolu koto, kiilaa la horomoo kamma la, bii luŋ horomoo to. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Salaamin qawlan min rabbir rahim، salaamin qawlan min rabbir rahim، salaamin qawlan min rabbir rahim، salaamin qawlan min rabbir rahim. والله يعصمك من الناس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ali niŋ ali baadimaalu, ɲancoolu la alfaa, koreŋolu la alfaa, Sanoo kundankoolu la alfaa, muŋ be siiriŋ Angleterre bankoo kaŋ, wo le ye moo bee saama bii sumandaa la, aniŋ n na Silla kundaa dindiŋolu, wolu mu m maarii kewolu le ti, bari wolu fanaŋ, saayiŋ m bariŋolu koolaa, wolu bee mu kende ɲaamaatoolu le ti, inshallahu. Bari ɲiŋ konoo maŋ faa, i buka kuma fo noo. Ɲiŋ konoo faata, i ye tooleeyaa. Wo mu Silla kundaa dindiŋolu. Taala Mansoo la sariya luwaa, wo le ye ɲiŋ muta. Wolu le si tu noo police stationoo to, i tu kasoo la. Bari feŋ feŋ ɲaa maŋ kuu ke, ɲiŋ maŋ kuu, hani Ala yaa ɲiŋ maŋ kuu ke, kuu te i ma, sako hadamadiŋ kundaa. Bari bayiri ntelu hadamadiŋolu, i ye a ke, i maŋ a ke, i si a ke i la. I ye a fo i maŋ a fo, i si a fo i maŋ. Wo le n na Ala Taala Mansoo fanaŋ kabiriŋ a ye wo taamanseeroo dii ntelu faŋolu la, a ko n ye ko, ali dammalu be tilimbaliyaa miŋ ke la ɲoo la, atelu wuluulaa fuloolu niŋ kotoo niŋ dokoo, diŋ niŋ faa, faa niŋ diŋ, naa niŋ baa, naa niŋ diŋ, diŋ niŋ naa, kotoo niŋ dokoo, barindiŋ niŋ barindiŋ, mamariŋ niŋ mama. Ali bi taa miŋ ke la ɲoo la, ali dammalu si ɲoo kiitindi noo le, niŋ ali maŋ yamfa ɲoo ma, ali ye ɲoo samba luwaa, ali la luwaa bundaa la, ali la kumakaŋo bundaa la. Wo kumakaŋo bundaa, wo le be tooɲaa sindi la ali teema. Niŋ ali dammalu korita ɲoo la, ali si ɲoo samba wo to. Ali be moolu tara la jee, ali niŋ wolu doolu maŋ deŋ kabiila kiliŋ na, ali niŋ i maŋ deŋ saatee kiliŋ na, ali niŋ i maŋ deŋ korinaa kiliŋ na. Niŋ doo ye tooɲaa fo, niŋ doo ye faniyaa fo, doo be tooɲaa fo la le. A ye wo londi n dammalu teema. Muŋ ne be a kendi la ate Ala muŋ ye ntelu ke maniyo niŋ yeloo, kuntuwo niŋ kuloo niŋ fasoo ti? Ɲoo Mansa Tallaa fanaŋ taata fo a ye a la jahannaboo londi ntelu ye. A ye a loŋ ne a ye a londi miŋ kamma. Bayiri niŋ n futata a ma siniŋ, a be a fo la n ɲe le, bari atelu faŋolu, ali faŋolu la ali faŋ jiibee. Kuu te ali niŋ nte teema. Ali ye miŋ ke ɲoo la, kulloo banke, nte ye ite dabari suutoo tili to, i ye a loŋ, n maŋ a loŋ, ŋa a loŋ, i maŋ a loŋ, i ye a loŋ, i maŋ a loŋ, ŋa a loŋ, n maŋ a loŋ, ŋa a ke i la le. Bari Ala wo ye n je le. Ala wo ye ite je le. So ɲaa be wo ɲaama, wo le na moo te i nukuŋ na Ala Taala Mansoo ma, wo le na ate le ye a faŋ daa. N be kuu wo kuu ke la ɲoo la kulloo banke, Ala Taala Mansoo bota wo kalama le, a ɲaa be a la le. Alikiyaama looluŋ siniŋ, a be kulloo bee yoŋ na le boodoo kono, a ye a juruma bankoo to, wolu ye wuli ye loo. Wo dulaa to moo te a fo la moo ye kaari ite maŋ ɲiŋ ke. N ko i be a ke la waatoo miŋ na, n ko ali ye a je le, alikiyaama looluŋ siniŋ taamanseeroo. Tubaaboolu, i danta Ala bulu miŋ na, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ. I danta kuu kundi na Ala bulu, Ala be wo le ke la i la. Alikiyaama taamanseeroo, wo le citizen camera fele moolu bulu teŋ. I be kuu ke la, i ɲaa be i faŋ na. Niŋ ite maŋ i faŋ je, moolu ɲaa be ite la le. Niŋ i ko i be balaŋ na, i ko naa, i ye i sindi, i ɲaa be i la, i faŋo ɲaa be i faŋ na, i be miŋ ke kaŋ, i ɲaa be i faŋ na. Muŋ na wo dulaa to i si a fo le billaahi wallaahi nte maŋ a ke? Haa? Ite kali la wo dulaa to, billaahi wallaahi nte maŋ a ke. Bii loŋ ɲancoolu ka i kali, bari kunuŋ ɲancoolu buka i kali de. Niŋ i ye miŋ fo i ka wo le fo. Haa, i ye miŋ muta i ka wo le muta. Niŋ i ye miŋ bula i ka wo le bula. Wo le na itelu buka i kali kunuŋ. Haa. Atelu maŋ i loŋ, bari ntelu ŋa i loŋ ne. Wo le na n ko ali ye ko tawunteeyaa le be keeriŋ bii, bari kende ɲaamatooyaa te keeriŋ. Bayiri bii Alkuraanoo be itelu le bulu. Alhamdulillahi. Wo le na ali ŋa sabari Ala niŋ kiilaa ye, ŋa ɲoo muta. Ali ye a je le bii, Alkuraanoo, masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamina. A keta ɲaa wo ɲaama tooɲaa, kunuŋ i maŋ miŋ loŋ bii i ye a loŋ ne. Anduŋ i ye miŋ loŋ i ka a fo le. I ka a yitandi moolu la ko, UDP diŋolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, niŋ ŋa ɲiŋ arikaŋ fuloo sali, Ala ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa Alfaatiyo saboo taa. Ɲiŋ janfaa muŋ, ɲiŋ moolu faata le, ɲiŋ moolu minnu faata teŋ. I ye janfaa miŋ dabaroo feeroo siti UDP diŋolu kamma fo Ala Taala Mansoo si a buruka i kuŋ kaŋ. Kiilaa la horomoo kamma la, minnu ye a kuwo ke. Alamaa Ala Taala Mansoo ye a wuli miŋ kamma, itelu niŋ Ala niŋ kiilaa ye a loŋ ne, bari ntelu faŋ, ntelu maŋ a loŋ, ntelu mu joŋo doroŋ ne ti. Bari Ala ye n daa le n maŋ kaaɲaŋ. Aduŋ n te kaaɲaŋ na biriŋ duniyaa fo alikiyaama, wo le na n bulu konondiŋolu. Hani meŋ maŋ karaŋ ko ɲancoolu. Bii wolu bee ye kuu loŋ ne silaŋ, ye kuu je le. Woto, ali ŋa a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa n buloo dayi Ala Taala Mansoo ye, aniŋ a la kiilaa sallallahu alaihi wasallam. Ɲiŋ janfaa muŋ i ye a siti, i ye a siti miŋ kamma, itelu niŋ Ala ye wo loŋ ne, bari Ala be a donko la i kuŋ kaŋ ne. Woto wo le na misilimi diŋ wo misilimi diŋ, niŋ a tara ko i be i la duniyaa niŋ alikiyaamoo le ɲininkaa, i be i la kaburoo le dinkoo sinkaŋ, Ala Taala Mansoo ko, ŋa ate Mansoo muta, n kana ɲina a la. Ate te ɲina la ntelu la, aduŋ niŋ n maŋ a muta, a be n muta la le. Niŋ n ɲinata a la, ate te ɲina la ntelu kuwo. Duniyaa ko ŋa n bo a to, ŋa a bula, ŋa bo a kono, janniŋ a be i bo la n to, a be n bula la, a be n bondi la a kono. Kaburoo ko ŋa feŋ sika, ŋa taa a landi a kono, janniŋ i be ntelu sika la, i bi taa n landi la kaburoo kono. Ala la kiilaa la joŋ kunna diyo la, kiilaa mantoo moolu sallallahu alaihi wasallam. Minnu sonta Ala Taala Mansoo la ɲiŋ jondiŋo la kiilaariyaa ma, wolu le be mutariŋ wo kuwo la, wolu sonta, wolu laata, aduŋ i be wo le mutariŋ fo janniŋ alikiyaama looluŋ siniŋ. Bari moolu minnu ye a loŋ ko i sonta, i naata balaŋ Ala Taala Mansoo ma, i balanta kiilaa ma, Ala ye jahannaba dadaa wolu le ye, aduŋ wo jahannaba niŋ arijanna be faa la le fo i ka ɲoo saba ɲoo too la. Bayiri arijanna diŋ wo, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, a too be safeeriŋ jahannaba to le, a too be safeeriŋ arijanna bundaa la le. Ala la daafeŋ wo daafeŋ mantoo, kiilaa mantoo, daafeŋ moolu, m bemba Adama diŋolu. Kiliŋ wo kiliŋ a too be safeeriŋ jahannama bundaa bala le, a too be safeeriŋ arijanna bundaa bala le. Haa, Ala maŋ moo daa kunnakuyaa kamma la. N faŋolu le naata kunnakuyaa bilindi n faŋ ye, Ala ye a loŋ ko n faŋolu le bi naa kunnakuyaa dii la n faŋ na. Kaatu n bi naa meŋ ke la ɲoo la, n be meŋ fo la ɲoo ɲaa la, n be meŋ ke la ɲoo kooma, wo le be a kendi la, ate Mansoo fanaŋ taata a la police stationoo londi n ye alikiyaama loo luŋ siniŋ, wo le mu jahannaba ti. Woto wo jahannaba, moolu bi taa jee, muŋ ka moo samba police, fo i ye i muta i ye i soroŋ. A si tara Ala la tooɲendiroo kaŋ nuŋ, a maŋ ke jaahiliyaa, kaafiriyaa, tilimbaliyaa ti, fo ka a je ko Ala Taala Mansoo la sariyaŋo luwaa le ye ɲiŋ muta. Wo le naa ŋa a fo ali ye ko, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa salijiyo muta n siŋo la. Ali ŋa Ala niŋ kiilaa muta, ŋa salijiyo muta n siŋo la. Niŋ ŋa salijiyo muta n siŋo la, n te nimisa la duniyaa, alikiyaama fanaŋ n te nimisa la. Ɲinnu Ala ye i daa seetaanoo la kamma, Ala ye i daa Ala kiilaa la kunnakuyaa yankankatoo la kamma, wala na ɲinnu te Ala je la, i te kiilaa je la, sako i si Gambiya diŋolu je. Ɲinnu naata le pour ka i faŋ samba, ɲinnu maŋ naa pour ka Gambiya bankoo samba. So saayiŋ kuwo meŋ tiɲaata i bulu, i be lafiriŋ ka wo dadaa meŋ kamma, wo le mu, i be meŋ ke la, wo le mu ka Gambiya diŋolu dammaŋolu kuŋ takindi ɲoo la. I ye a je le, ka Gambiya diŋolu kuŋ takindi ɲoo la, i be wo le kuwo to silaŋ. Aduŋ i ye wo seetaanoo meŋ mala, niŋ n maŋ hakkiloo taamandi doroŋ, i te beteyaa la de. Billaahi wallaahi, ali ŋa silaamiŋ kawula Mira Ibrahima muta, kuɲaa 100, kuɲaa 16. Ɲiŋ meŋ maanoo kuɲaa 16, i si wo ke. Haa. N kali Mansoo la muŋ ye n daa. Ɲinnu i la duniyaa tiɲaata le, i la alikiyaamoo fanaŋ be tiɲaa, i la alikiyaamoo tiɲaata le, i la duniyaa fanaŋ be tiɲaa kaŋ. Saayiŋ i lafita a ke la ɲaamiŋ, wo le mu ka UDP kuŋ takindi ɲoo la aniŋ Gambiya. Kaatu i ye a loŋ ne ko Ala Taala Mansoo kun fayakunu, a meeta wo kuu meeta mane, kuu bambali te keeriŋ fo Ala la mansabaayaa. So i ye meŋ je a kaŋ naŋ, i la seetaani moo mooroolu ye meŋ je i ye. I ye a loŋ ne ko alibalaa yankankatoo ka naa i kaŋ ne. Aduŋ wo te baayi la. Itelu ka muŋ miira aniŋ Ala be miŋ ke la, wolu te ke la kiliŋ ti. I ye jamfaa miŋ siti UDP kafoo kamma. Wo le naa n ko ali ye ko ali ŋa n keeku, ŋa n fo kumoo loŋ, ŋa n keekuwo loŋ. Kaatu seetaanoo miŋ jamfaa dabaroo sitita n kamma. Wallaahi billaahi, niŋ n maŋ taa niŋ hakkiloo la, i si n nimisandi duniyaa jaŋ, alikiyaama fanaŋ ŋa nimisa, kaatu n bee be labaŋ na kaafiriyaa le kono. Aduŋ i ye jamfaa miŋ siti UDP kamma, wallaahi, niŋ n maŋ taa niŋ hakkiloo la, a te beteyaa la. N ko, UDP diŋolu, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa horomoo kamma la, ali ŋa n keekuwo niŋ fo kumoo loŋ silaŋ. A maŋ ke n na dinkuruyaa ti de, bari ali si n keekuwo niŋ fo kumoo loŋ. Ŋa a loŋ n be miŋ fo la, ŋa a loŋ n be miŋ ke la. Bari n ko n ka bula luwaa le nooma, aduŋ n be bulariŋ Gambiya la ɲaatotaa kayiroo le nooma. Ali ŋa n hakkiloo tu. Kuma wo kuma ɲaa tara ko ɲinnu be daamiŋ bii, i la duniyaa, i la alikiyaama feŋ te i ye jee. Komi ɲiŋ Ala Taala ɲiŋ wanna saraalu dadaa ɲaamiŋ. Duniyaa neemoo le be laariŋ i ye, bari alikiyaama neema feŋ te i ye jee. So Ala Taala Mansoo fanaŋ na kaafiri dillaayo muŋ sonta Ala ma, a sonta kiilaa ma, a naata muru sallallaahu alayhi wa sallam, a balanta Ala Taala Mansoo la yaamaroo la, a balanta kiilaa la yaamaroo kaŋ. Wo le taa jawuyaata ka siyaa kaafiroo ti. Wo le taa jawuyaata kaafiroo ti. Woto kunna UDP diŋolu, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa horomoo to. Koni ali kana jutu ɲoo la, Ala Taala Mansoo muŋ ye ntelu daa, wo maŋ jutu ntelu la, ali kana jutu ɲoo la. Ali kana jutu ɲoo la, ɲiŋ ŋa meŋ fo ɲoo ye, ɲiŋ ŋa a jiibee, ɲiŋ kayiroo le mu, lonnaalu be n kono le, i te baŋ na. Bari n ko, Ala ye n daa le, n maŋ kaaɲaŋ. Hani kunuŋ, waliyoolu ye ɲoo daŋ ne, i ka ɲoo batu le, i ye ɲoo tesi, i taata a tara ko doolu la waliyaa be dooɲaa. Pour ali ye ɲoo duntuŋ loŋ ne. Pour ali ye ɲoo duntuŋ loŋ ne, n ko ali ye ne ko saayiŋ tawunteyaa le be keeriŋ, bari kendindaama tooyaa wo te keeriŋ. Bayiri Saane niŋ Maane, Sonko niŋ Saaɲa, Manjaŋ Jaasi, wolu be Alkuraanoo fata fata la ko sama jiyo. Parce que i ye a loŋ saayiŋ, n be tembe daa muŋ to bii, tawunteyaa le be keeriŋ, bari kende ɲaamaa tooyaa wo te keeriŋ de. Bari munnu ɲaamaata kunuŋ, ɲoolu kendeyaata, fo wolu fanaŋ ka moolu jaara. Muna i ye a loŋ kodi ɲaamaa tooyaa banta le de. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Silaamin kawla Mira Ibrahim, silaamin kawla Mira Ibrahim, silaamin kawla Mira Ibrahim, silaamin kawla Mira Ibrahim. والله يعصمك من الناس. Assalamu alaikum. UDP Campaign Manager Forum, m be moo bee saama la, bii talaata luŋ somandaa la, tala 6. Baadiŋ misilimoolu, n na UDP kafoo moolu, m be Ala Taala Mansoo tentu la, m be kiilaa tentu la, sallallahu alaihi wasallam, aniŋ n na wululaa ɲimmaalu. komo n ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ. Londoo de, a maŋ naa dindiŋyaa la, a maŋ naa keebaayaa la. Hadamadiŋo, moo doo, Ala Taala Mansoo ye a so Ala batoo le kono, Ala ye doo niŋ waliyaa le wuluu. Bari n be meŋ fo la ali ye, ali a ke Ala niŋ Kiilaa ye, ntelu UDP diŋolu mulu ye a loŋ ko n be Ala Taala Mansoo ye, n be Kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, n be Gambia bankoo la ɲaatotaa kayiroo la tankoo ɲiniŋ kaŋ Ala Taala Mansoo bulu. Aniŋ a la Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye meŋ kii naŋ daafeŋolu bee kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Fo niŋ meŋ balanta, bari ko i maŋ a loŋ, i maŋ a moyi, wo maŋ soto. Woto n be meŋ fo la, n ko ali ŋa salijiyo sabatindi n siŋo la Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam. Aduŋ as from today, moo wo moo niŋ i salita, ali a ke Ala niŋ Kiilaa ye, moo wo moo niŋ i salita, i korontota ɲaa wo ɲaa, niŋ a tara denkuwo le te laariŋ i kaŋ, musukundaa, keekundaa, ali ŋa arakaŋ fuloo sali, ŋa salaamin kawula Miira Ibrahima, 100, 116. 100, 116. Ɲiŋ meŋ dunta wo noo la, i si 116 karaŋ. Haa, salaamin kawula Miira Ibrahima, salaamin kawula Miira Ibrahima. Haa, niŋ i si a noo, i ye a ke 117 ti, walla 116 ti. Niŋ i te a noo la, a ke 16 ti. Haa, salaamin kawula Miira Ibrahima. Ɲiŋ meŋ si a noo, i ye a wiridoo futandi 117 to. I be foloo la 17 la, i ye naa labaŋ 100 la. Haa, bari niŋ a tara ko i maarii te a noo la, i si foloo 6 la, i ye naa labaŋ 10 la. Salaamin kawula Miira Ibrahima, salaamin kawula Miira Ibrahima. Moo bee ye Alfaatiyo daani Ala Taala Mansoo bulu, i ye i buloo dayi. Ɲiŋ saayaa muŋ keta teŋ, i jamfaa muŋ bee siti UDP diŋolu kamma, fo Ala Taala Mansoo si a bantambilindi i la jawuyaa, niŋ i la jamfaa seetaanoo teema, minnu ye a wuli a kamma, Ala maa a burukali i kuŋ kaŋ, Ala maa a donkoli i kuŋ kaŋ, Kiilaa horomoo barakoo to. Ɲiŋ ne mu n na kuma labaŋo ti. N be ali tentu la Gambiyanoolu. UDP nkoolu, ali sabari. Ousainou Darboe sabari. Ajiamu Seka sabari. Ajiamu Ndaw Yabo sabari. Ala Sugaynaka sabari. Mamadou Sabally sabari. Mamadou Sabally sabari. Sirifo Bayo Sonko sabari. Gambiya diŋolu, ali sabari. Maa fo noo, n baadiŋ Faalaŋ Sonko, ali sabari. Kemesen Jambe, ali sabari. Amadou Sane, ali sabari. Mamadou Sane, ali sabari. Ajiamu Seka, Aja Sugaynaka, ali sabari. Mamadou Sabally, i la sister Ramu Sabally, ali sabari. Ala le mu juloo joolaa ti. Kullu nafsin jaikatul maut. I maŋ wo le loŋ. Kullu man alayha fanin. Yabqa zul jalali wal ikram. I ka ɲina wo jooyoo tolu la. Bari n be ɲiŋ fo la Gambiyanoolu ye, UDP nkoolu ka ɲiŋ takeetoo meŋ laa ali ye. Ali i bula i ye a laa ali ye. Ali Adama Barrow bula, bari UDP le ye ate maakoyi Ala la mansayaa to. Ntolu le n keloo ke, a biyata maŋ kele ɲoo soto fo ntolu. Billahi n kalita Ala la, a koyita n ma ko 100%. Adama Barrow labaŋo te ɲiiɲaa la. Nte le ka a fo ali ye. Ŋa a fo a ye ne Gambia ko i labaŋo te ɲiiɲaa la because i maŋ kele ɲoo soto UDP koolaa. Aduŋ, Ala. La hawla wala quwwata illa billah. Auzu billahi mina sheytani. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم لا تزغ قلوبنا. Allahu akbar. Ala, Ala n sutura, Ala n maakoyi, n niŋ n na dimbaalu niŋ Gambiya dimbaalu. Ala kana n bula seetaanoo kono, aduŋ n jamfandi seetaanoo la, nte la n Sonko keyi. Ala n be daani la, Zul Jalali wal Ikirami. Zul Jalali wal Ikirami. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ala, Ala n bondi seetaane moolu kono, i ye n bulandi kanta joŋolu kono, n niŋ n na dimbaalu niŋ dimbaa kotoŋ. Allahu akbar. Ala, ite le mu mansoo ti, i doroŋ ne mu mansoo ti. فعال لما يريد. Ala, nte la n Sonko le ka diyaamu, n ka diyaamu Adama Barrow la, a meŋ ke Gambiya diŋolu la. Yaya Jammeh ye meŋ ke Gambiya diŋolu la, ali a koomoo le. Niŋ i be mansayaa kono, Adama, i hakkiloo to. Yaya Jammeh koomoo tuutuuta. Kanillaayi burukata, kanillaayi tuutuuta. Hani bamboolu meŋ be jee yeemanta, niilamaalu meŋ be jee bee yeemanta, i buka a moyi kanillaayi, i buka a moyi kanillaayi. Waatoo niŋ i be Gambiya too foloo fo la, i ka kanillaayi le fo. Gambiya toofoloo ka Kanilai le fo. I ye Yaya Jammeh fo, i ye Kanilai fo, niŋ i maŋ wo fo, i la diyaamoo buka tembe noo. Hani bii, niŋ i ye Kanilai too fo, moolu kijoo ka i fara le. Kuu te duniyaa meŋ koleyaata meŋ maŋ ke Gambiya diŋolu la Kanilai. Faaɲaa te keeriŋ meŋ maŋ ke Gambiya diŋolu la Kanilai. Tilimbaliyaa ɲaa te keeriŋ, feeyaa te keeriŋ meŋ maŋ ke Kanilai. Atolu ko ali be wo saatewo le yiriwandi la. Adama Barrow a ko, n kalita mansa ko. I maŋ a je Adama Barrow a maŋ feeyaa buŋo Mankamankundaa. A loŋ ne muŋ ne keta Kanilai. Bari Adama fanaŋ la mansakundaa labaŋo, a te ɲiiɲaa la de. N be Gambiya diŋolu tenteŋ na, n be n baamaa Maaka Loo kontoŋ na, n be n baamaa bee kontoŋ na, Rohey Malick Lowe, n be i kontoŋ na baake, n be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na, n be Talib kontoŋ na, Talib Bensouda, n be Yankuba Dabo kontoŋ na, n be Lamin Sanneh kontoŋ na, n be ali kontoŋ na ali la dookuu kendoo kaŋ, n be UDP diŋo bee kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la, n be Mariama Sibo Yalal Tankon Jala, Fati Jammeh ɲolu, n be ali kontoŋ na, n be ali kontoŋ na Fati Jammeh ɲolu, Mariama Jafune ɲolu, n be ali kontoŋ na, aniŋ Gambiya diŋolu, n baariŋ musoo Binta Suwara, Badibu Suwara Kunda ɲolu, Karamo Maro ɲolu, Sarani Jambe ɲolu, Karfa Jaba ɲolu, Karfa Sonko ɲolu, former campaign manager, aniŋ Majanko Sonko ɲolu, aniŋ Honorable Umar Keba Masi ɲolu, aniŋ n baariŋ musoo, n be a kontoŋ na baake, Umar Masi la maaɲooriŋo, n be a kontoŋ, n faŋo baariŋ musoo, n be a kontoŋ na baake, n be Tankulaaru bee kontoŋ na, n be Bakary Njie council chairmanoo kontoŋ na, n be Mariama Dramé kontoŋ na, musoolu la chairmanoo, n na jalibaa Fatou Ndoure, n be Tankulaaru bee kontoŋ na, n be Gambia bee kontoŋ na, n be n faŋo kontoŋ na, n be n na dimbaalu kontoŋ na, n be Jonta Njie niŋ Masire Saɲaŋ kontoŋ na, Brikama Dasilaame, aniŋ Gambia diŋolu bee. Nte la n Sonkoŋ Keleŋ kana futa ka ali kontoŋ bii, talaata luŋo la, ka a fo Adama Barrow ye hakiloo tu Gambiyankoolu to. Ka a fo Adama Barrow, mennu be i nooma, i la ennemi le mu. Fabakary Tombong Jatta mu i la ennemi le ti. Lamin Kuyini Jammeh mu i la ennemi le ti. Mamadou Tangara mu i la ennemi le ti. Alhaji Ceesay mu i la ennemi le ti. Ousmane Sow mu i la ennemi le ti. They cannot be your lovers. They are hate for you. They are hating for you. They hate for Gambia. Those are surrounding for you. You cannot escape. God bless for the Gambia. Alamaa Ala ye Gambia kana. Alamaa Ala ye Gambia sutura. N jaaraama Gambia. Jërëjëf Gambia, ala baraka Gambia, ji saafule Gambia, n ja Alan Sonko, n ja saafule, saafule Gambia. N be ali kontoŋ na, nte le mu Lan Sonko ti, n be ali kontoŋ na Gambia bee, Alamaa kayiroo jii la Gambia kono, Alamaa Gambia kana la. Bari Alamaa Adama Barrow la mansakundaa a ye bo Gambia kunto. Ala baraka baake. Thank you so much. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم Gambiyankoolu, ali saama, ali saama, ali saama. N naa ka futa ali ma ka update o domandiŋ ke ali ye Gambiyanoolu, ali si ali ye tenkuŋ, Gambiyanoolu, ali si ali ye tenkuŋ. N be ali daani na Gambiyanoolu, ali si ali ye tenkuŋ. Moo wo moo niŋ be duniyaa kono, i ka problemoo, i ka wo le create Gambia ye. I be party wo party to, a be donko la i kuŋolu to. Ɲiŋ Gambia party ye biriŋ a be loo la, a be loo la janniŋ Gambia be independent taa la, 1965, Gambia alifaalu ye meŋ duwaa. Nte faa be wo le kono, aniŋ n faa faalu be wo le kono, n mamoolu be wo le kono, n mamoolu be wo le kono, n moolu Gambia diŋolu, niŋ i ye a je Gambia develop ta teŋ, Gambia alifaalu le duwaata pour Gambia ye a faŋ soto, pour Gambia ye tara duniyaa kono, a ye tara banku buuɲaariŋolu kono. Bari moo kuŋ kiliŋ wo kuŋ kiliŋ, i bota duniyaa daa wo daa, i mu Gambia diŋo ti, i ko i be Gambia tiɲaa la, a be donko la i kuŋo to, i be kasaara la, i be tumbuŋ na, hani feŋo meŋ i ka a miira i ka a soto, i be a soto la. Nte Lan Sonko le ka a fo ali ye. Ka bo Finland jaŋ, Helsinki, n be siiriŋ dinkiraa meŋ to jaŋ. i ka a fo jaŋ ne rohi boori, n be siiriŋ wo le to. Hutuba ye n kuyaŋ, kaks e, i, n be siiriŋ wo le to. Huntuba ye n kuyaŋ, kaks e, n be siiriŋ wo le to. N be a fo la ali ye Gambiyanoolu, ali sabari Ala niŋ kiilaa ye, party wo party niŋ a be Gambiya, n be i yaamari la, bari UDP n be ali yaamari la. Ala niŋ UDP wo le ye a tinna bii i ka a fo Adama Barrow. Ala aniŋ UDP wo le ye a tinna i ka a fo Adama Barrow. Woto UDP nkoolu, ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa, Gambiyankoolu, ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Adama be meŋ bee taamandi la, kaburoo le be labaŋ na, moo bee be faa la le. Kullu man alayha fanin, yabqa jul jalali wal ikrami. Ala la mansayaa le be. Kullu nafsin ja'ikatul mawtu. Niilamaa, niilamaa bee be saa kunaŋ kunaŋ. Aduŋ n be meŋ fo la Gambiyankoolu ye a ko, ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa, bari UDP nkoolu, ali sabari Ala niŋ kiilaa ye, bayiri Ala faŋo ye a fo a la Alikuraanoo kono le a ko, ate niŋ fisiriwalloo nte, ate le ye fisiriwalleyaa dadaa. Aniŋ janfantuŋo nte, ate le ye janfantuŋyaa dadaa. Bii tiloo to bii, moo wo moo mu janfantuŋo ti duniyaa kono, moo wo moo mu fisiriwalloo ti duniyaa to, ɲiŋ Adama Barrow maa le ka a koo dii a la. Bari a be Gambiya tu la jee, a be duniyaa tu la jee. N be Ala Keebaa Suusoo la kumoo lamoyi la. I be duniyaa bayindi la le, i te a soto la. I bi taa alikiyaama. I be boyi la dinkoolu le kono, i be boyi la beroolu le kaŋ, bari i te duniyaa soto la, i be a tu la jee le. Gambiya fanaŋ be a tu, bari nte be ali yaamari la meŋ na Gambiya diŋolu a ko, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye, ali kana ɲoo bula turoobuloo kono. Gambia Security Service olu, n be ali yaamari la, moo murundi i bi taa kaburoo kono le. Billahi, wallahi, tallahi, ɲiŋ meŋ ka tapaleeyaa, a ka tooɲaayaa, a bee be labaŋ na kaburoo le kono. Yawma tubula sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Wallahi, niŋ meŋ ka tuluŋ i faŋo la, i buka tuluŋ Ala la, aduŋ i buka tuluŋ moo la. Niŋ i ye n buutee bii, i ye n baloo janindi, luŋ be sii la Ala be i joo la a la le. Niŋ n ye i buutee bii, n ye i baloo janindi, daliili te a la, tooɲaa te a la, Ala be n joo la a la le, luŋo be sii la. Haa. Adama Barrow ɲanta meŋ ke la, biriŋ a siita, nte ŋa meŋ fo a ye, billahi, wallahi, tallahi, n niŋ Keebaa Sabali le be meetiroo kono. N ko Adama ko, Ala ye mansayaa dii i la saayiŋ, n bota here to ite kesikoosi le, bari janniŋ miŋ na a be kacaa la fo n bulata meetiroo kono, nte be jii la here to ɲaamiŋ. N ko Adama ko, n be i yaamari la kuma kiliŋ ne la. I keta presidentoo le ti, a ko haa. Saayiŋ Gambiya kafu ɲoo ma, n niŋ Ala teema, aniŋ kiilaa teema, ŋa wo le fo a ye. Billahi, wallahi, tallahi. Bari bii a maŋ loŋ de. Bari nte buka ɲina n fo kumoo la. N ko, Adama, i ko i te ke la mansa ti. Ntolu ye feeroo bee ke ŋa Ala daani, Ala ko i be ke la mansa le ti, n bulata i nooma ŋa i tambindi. Bari i be i tuloo faa la wo bee la le, Adama Gambiya juubee, i ye dookuwo ke Gambiya. Bari Adama maŋ lafi Gambiya la, a lafita naafuloo la, n duŋ be meŋ fo la Adama ye a ko, i be ɲiŋ naafuloo tu la duniyaa kono le. N ko i ye a je le, Umar Bongo ye kodoo meŋ bee kafu ɲoo ma Kaboŋ. Umar Bongo, a bee kafu ɲoo ma, a dii Ali Bongo la. Gabonisoolu ye a muta bii, hani a keta Gabonese mansakundaa la kodoo ti. Bii empty hand ne be jee. Haa. N be meŋ fo la i ye a loŋ ne. Luŋ meŋ, Guinée Conakry la presidentoo, a ye kodoo meŋ bee kafu ɲoo ma, ŋa a je a la ministre doolu niŋ motoo muta, i ye kodoo meŋ muta jee a saŋarata. I ye Guinée Conakry la presidentoo muta luŋ meŋ, a ye meŋ bee kafu ɲoo ma, i ye a bee le taa, niŋ a maŋ ke meŋ be tubaabu duu ti. Mali la presidentoo, a ye meŋ bee kafu ɲoo ma, i ye a bee taa kew, Koyita ye a bee taa, a be a buloo kono. Burkina Faso, a the same thing. I ko Cameroon fanaŋ ye a ke le fo tooɲaa la, fo tooɲaa la. Gongo ye meŋ ke kunuŋ ko, a the same thing. Naaja ye meŋ ke Gambia 2 months ago, a the same thing. Bari n be meŋ fo la, ntolu maŋ duwa n na bankoo ye wo soto koteke. Bari niŋ i ko n na bankoo kana a soto. Ɲiŋ ne mu n na kuma labaŋo ti. N be ali tentu la Gambiyanoolu. UDP nkoolu ali sabari. Ousainou Darboe sabari. Ajiamu Seka sabari. Ajiamu Ndaw Yabo sabari. Ala Sugaynaka sabari. Mamadou Sabally sabari. Mamadou Sabally sabari. Sirifo Bayo Sonko sabari. Gambiya diŋolu ali sabari. Maa fo noo, N baadiŋ Falan Sonko, ali sabari. Kemeseŋ Jambe, ali sabari. Amadu Sane, ali sabari. Mamadu Sane, ali sabari. Aja Yamu Seka, Aja Sukainaka, ali sabari. Mamadu Sabali, i la sister Ramu Sabali, ali sabari. Ala le mu juloo joolaa ti. Kullu nafsin ja'ikatul maut. I maŋ wo le loŋ. Kullu man alayha fanin. Yabqa jul jalali wal kiram. I ka ɲina wo jooyoo tolu la. Bari m be ɲiŋ fo la Gambiyanoolu ye, UDP-nkoolu kayinta keetoo meŋ laa ali ye. Ali i bula i ye a laa ali ye. Ali Adama Barrow bula, bari UDP le ye ate maakoyi Ala la mansayaa to. Ntolu le keloo ke, a biyata maŋ kele ɲoo soto fo ntolu. Billahi, n kalita Ala la, a koyita m ma ko 100%. Adama Barrow labaŋo te ɲiiɲaa la. Nte le ka a fo ali ye. Ŋa a fo a ye ne Gambia ko i labaŋo te ɲiiɲaa la because i maŋ kele ɲoo soto UDP koolaa. Aduŋ, Ala. La hawla wala quwwata illa billah. Auzu billahi mina shaytani. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan. Allahumma la tuzigh qulubana. Allahu akbar. Ala, Ala n sutura, Ala n maakoyi, n niŋ n na dimbaalu, niŋ Gambia dimbaalu. Ala kana n bula seetaanoo kono, Ala n jamfandi seetaanoo la, nte la n sonkoŋ keyi. Ala n be daani la, jul jalali wal kirami. Jul jalali wal kirami. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ala, Ala n bondi seetaane moolu kono, i ye n bulandi kanta joŋolu kono, n niŋ n na dimbaalu, niŋ dimbaa koto. Allahu akbar. Ala, ite le mu mansoo ti. I doroŋ ne mu mansoo ti. Fa'alu lima yuridu. Ala, nte la n sonko le ka diyaamu. N ka diyaamu Adama Barrow la, meŋ ke Gambia diŋolu la. Yaya Jammeh meŋ ke Gambia diŋolu la, ali a koomoo le. Niŋ i be mansayaa kono, Adama, i hakkiloo tu. Yaya Jammeh koomoo tuutuuta. Kanilaayi burukata, Kanilaayi tuutuuta. Hani bamboolu meŋ be jee yeemanta, niilamaalu meŋ be jee bee yeemanta, i buka a moyi Kanilaayi, i buka a moyi Kanilaayi. Waatoo niŋ i be Gambia too foloo fo la, i ka Kanilaayi le fo. Gambia too foloo ka Kanilaayi le fo. I ye Yaya Jammeh fo, i ye Kanilaayi fo, niŋ i maŋ wo fo, i la diyaamoo buka tembe noo. Niŋ bii, hani bii, niŋ i ye Kanilaayi too fo, moolu kijoo ka i fara le. Kuu te duniyaa meŋ koleyaata meŋ maŋ ke Gambia diŋolu la Kanilaayi. Faaɲaa te keeriŋ meŋ maŋ ke Gambia diŋolu la Kanilaayi. Tilimbaliyaa ɲaa te keeriŋ, feeyaa te keeriŋ meŋ maŋ ke Kanilaayi. Atolu ko ali be wo saatewo la yiriwandi la. Adama Barrow a ko, n kalita mansa ko. I maŋ a je Adama Barrow a maŋ feeyaa buŋo loo Mankamankunda. A loŋ ne muŋ ne keta Kanilaayi. Bari Adama fanaŋ la mansakundaa labaŋo, a te ɲiiɲaa la de. M be Gambia diŋolu tenteŋ na, m be m baamaa Makalo kontoŋ na, m be m baamaa bee kontoŋ na, Rohi Maliki Lo, m be kontoŋ na baake, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be Taalibe kontoŋ na, Taalibe Bensuda, m be Yankuba Dabo kontoŋ na, m be Lamini Sane kontoŋ na, m be ali kontoŋ na ali la dookuu kendoo kaŋ, m be UDP diŋo bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be Mariama Sibo ye Ala tankoŋ jala, Fati Jammeh ɲolu m be ali kontoŋ na, m be ali kontoŋ na Fati Jammeh ɲolu, Mariama Jafune ɲolu m be ali kontoŋ na, aniŋ Gambia diŋolu, m baari musoo Binta Suware, Badibu Suware Kunda ɲolu, Karamo Maro ɲolu, Sarane Jambe ɲolu, Karfa Jaba ɲolu, Karfa Sonko ɲolu, former campaign manager, aniŋ Majanko Sonko ɲolu, aniŋ Honorable Umar Keba Masi ɲolu, aniŋ m baari musoo, m be a kontoŋ na baake, Umar Masi la maaɲooriŋo, m be a kontoŋ faŋo baari musoo, m be a kontoŋ na baake, m be Tankulaaru bee kontoŋ na, m be Bakary Njie council chairmanoo kontoŋ na, m be Mariama Dramé kontoŋ na, musoolu la chairmanoo, n na jalibaa Fatou Ndoure, m be Tankulaaru bee kontoŋ na, m be Gambia bee kontoŋ na, m be n faŋo kontoŋ na, m be n na dimbaalu kontoŋ na, m be Jonta Njie niŋ Masire Saɲaŋ kontoŋ na, Brikama Dasilame, aniŋ Gambia diŋolu bee, nte la n Sonkoŋ keleŋ kana futa ka ali kontoŋ bii, talaata luŋo la, ka a fo Adama Barrow ye hakkiloo tu Gambiyankoolu to. Ka a fo Adama Barrow mennu be i nooma i la ennemi le mu. Fabakary Tombong Jatta mu i la ennemi le ti. Lamini Koyni Jambe mu i la ennemi le ti, Mamadou Tangara mu i la ennemi le ti, Alhaji Sise mu i la ennemi le ti, Ousmane Sow mu i la ennemi le ti. They cannot be your lovers. They are hate for you. They are hating for you. They hate for Gambia. Those are surrounding for you. You cannot escape. God bless for the Gambia. Alamaa Ala ye Gambia kana. Alamaa Ala ye Gambia sutura. N jaaraama Gambia. Jërëjëf Gambia, ala baraka Gambia, ji saafule Gambia, n ja Alan Sonko, n ja saafule, saafule Gambia. N be ali kontoŋ na, nte le mu Lan Sonko ti, n be ali kontoŋ na Gambia bee, Alamaa kayiroo jii la Gambia kono, Alamaa Gambia kana la. Bari Alamaa Adama Barrow la mansakundaa a ye bo Gambia kunto. Ala baraka baake. Thank you so much. N ko, Adama Barrow, fo i ɲinata le waatoo meŋ ka i dundi dulaa to, n ka i maabo. Hani Mansa Sumaare meŋ ka a je a kata ne. Mansa ɲolu le maŋ lafi i faŋ na. Nte niŋ Mansa ka ɲoo moyi baake le waatoo. Mansa Sumaare meŋ i ye a je teŋ, a ye a kata i ye baake. Bari fisiriwaloo buka wo loŋ. Onkulu Seeku Ba ko, a ko moo kuŋ be moo doo la. A ko wo niŋ baa mu halloolu bee kaŋ ne, fisiriwaloo te duniyaa taama la. Jaalika Falilullahi. Seeku Alifa Jaaju. Allahu akbar. Juntureena Alifa Jaaju. Alamaa Ala neema la a la. N be meŋ fo la ali ye Gambiyankoolu, a ko, ali si ali ye tenkuŋ Adama be meŋ bondi la, a be donko la a kuŋo le kaŋ. Nte le ka a fo ali ye, Lan Sonko nke. Gambiyankoolu, ali si ali ye tenkuŋ. Wallahi, billahi, tallahi. Woto n maŋ loo Adama Barrow ye. Ntolu te kuu noo la a la de. Bari juli jalaali wal kiraami. Fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaani. Yawma sa'ara al jinni wal insi, in istata'tum an tanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaanin. Wallahi, billahi, tallahi, nte Lan Sonko le ka diyaamu i ye Adama. Nte le ye i kanu. Niŋ a maŋ ke Mamudu Ba Barrow ti aniŋ Adama Juma Jallow, moo maŋ i kanu nte ti. Nte faata ɲaŋ ne. Yaya Jammeh ko fo a ye n faa, n ti naa Gambia. Ka n baa neŋ, nte wo baa baraka maa, Sadio niŋ Njaay, n ke niŋ Sise. Yaya Jammeh la moolu ye a neŋ, ye a neŋ fo meŋ diyaata i ye. Bari n maŋ discourage. Ite si nte discourage ndi noo? I la wo moo kuntaŋolu, moo fuuriŋolu, wo moo tiɲaariŋolu, wo moo dankatoolu. Ala ye danka kiilaa amiinoo muta. Nooroo faŋo te i la. Ala maŋ nooroo faŋo ke i la. Because niŋ i ye a je faŋo saayiŋ ko i maŋ nooroo soto. Allahu akbar. Ala le mansoo ti. Inna batsha rabbika la shadid. Yawma sa'ara al jinni wal insi. In istata'tum an tanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaanin. Wallahi, Adama, meŋ be keriŋ duniyaa kono, niŋ i ye a loŋ a ko, i be sondomoo, bari meŋ dunta i sondomoo kono, wo te i sondomoo seneyandi noo la, naafuloo. Wo mu Seetaani la baara le ti. Moolu le wo dadaa duniyaa kono. People create for that, to survive people. But God survive human being. God survive human being. Ali ye a je le ko Ala, biriŋ a ye duniyaa dadaa, a ye Gambia dadaa, a ye hadamadiŋolu dadaa, a ye moolu dadaa, a ye jinoolu dadaa, a ye n samba naŋ, a ye feŋolu dadaa puru jinoolu niŋ hadamadiŋolu bee niyo seewondi la meŋ na. Ala ye duniyaa dadaa hadamadiŋolu niŋ jinoolu le ye. Ɲinnu meŋ niŋ a ye i ke jee, a ye i ke n na ɲantoo timmandiraŋo le ti. Ɲiŋ ninkinankoolu meŋ ka a fo teŋ, ɲiŋ feŋ jawoolu meŋ ka i fo, hadamadiŋo ka kaa hadamadiŋo ye, Ala le ye wo ke. A ko n na baluu feŋolu le mu wo ti. Bari hadamadiŋolu ka a faŋ faa, hani jinoolu, biriŋ n niŋ hadamadiŋolu ye n toora duniyaa kara doolu la. Ala ye i bayi le, a taata i fee ɲiŋ kaafa siraatoolu kono, ɲiŋ island baalu kono. A ye ntolu sabatindi ɲiŋ. Bari ntolu le mu faŋ koŋ, hadamadiŋo le ye a faŋ koŋ. Niŋ i be faŋ koŋ na ɲiŋ na hadamadiŋo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fo ali maŋ a loŋ n bee be muru la Ala le kaŋ. N bota wo Ala meŋ bala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ntolu bee bota wo mansoo meŋ, n be muru la wo le kaŋ. Bari ali maŋ ɲiŋ miira, niŋ meŋ keta ɲaatonkoo ti, Gambiyanoolu mu naali batandi. Niŋ meŋ keta ɲaatonkoo ti, wo buka jawu soto a koomankoolu koolaa. Wo le ye a tinna ali te yiriwaa la, ali te dahaa la, ali koomoo te yiriwaa la. Niŋ Ala te i maa niŋ kiilaa, moolu meŋ ye i tambindi, i bulata i nooma. Ite ye ɲaato soto, naata wo le ke jawoo taa ko, i koomoo ɲanta te yiriwaa la. Ali ali miira, ali jiibeeroo ke baŋ. Ali ali hakkiloo tambindi baŋ. Nte le ka diyaamu ali ye. Moolu meŋ ka ŋe tambindi, i ye ne faŋ fisaanindi, i ka damage le, because they are The Bituludu force. I ye n jindi duuma le, ntolu meŋ ye itolu selendi. Bari i te tambi noo la, i be tu la wo le ɲaama, i ye meŋ tu kooma, wo be tu la handi ne. Allahu akbar. Ala. Hadamadiŋo le hakkiloo ka jamfaa. Hadamadiŋo le hakkiloo ka dooyaa. Hadamadiŋo le miiraloo ka sutiyaa. N be yaamari la Adama Barrow, ɲiŋ kuwo meŋ be keriŋ, ɲiŋ moo faa meŋ keta, i la mansakunda ntolu be atolu, n be n bulukondiŋo tiliŋ na atolu le, bari Adama, i si a loŋ ko ntolu meŋ fanaŋ je teŋ teŋ, ntolu fanaŋ mu Ala la joŋo le ti, ntolu leŋ Ala daani ŋe tambindi, Fabakary Tombong Jatta, aniŋ Ousmane Soho, aniŋ Mamadou Tangara, aniŋ Alhaji Ceesay, aniŋ Seedy Njie, aniŋ Lamin Kuyini Jammeh, aniŋ i la wo generaloolu, niŋ wo generaloolu, niŋ wo generaloolu. I ka i tambindi, i maŋ laa Ala la, i maŋ laa kiilaa la, kuu te wati la, labaŋo te ɲiiɲaa la, i koomoo te ɲiiɲaa, bari i kana ntolu le buutee. Ntolu meŋ ye i tambindi. Ɲiŋ paaraalu meŋ ka n buutee, ntolu te a danka la, bari ntolu la dunoo be Ala le bala. Bari ntolu le ka uniform saŋ ka a dii atolu la. Ali kana ntolu buutee. Yaya Jammeh ye ali duŋ lipoo la le. Adama Barrow naata, wo fanaŋ ye ali duŋ lipoo la. Bari hani bii atolu la wo uniform kiliŋolu le be a la, aduŋ niŋ meŋ faata i bi taa laakira le, ko niŋ nte Lansongo n kee faata n bi taa laakira ɲaamiŋ. Bari n si ali danka la. Atolu mennu marata paaraalu la, atolu mennu marata control for the Gambian security. Everybody, I warning to be careful the Gambian citizen to. Ali ali hakkiloo tu Gambia citizenolu to. Atolu mennu marata Gambia la security le ma. Ali ali hakkiloo tu Gambia diŋolu to. Ali ali hakkiloo tu Gambia la citizenolu to. Ali ali hakkiloo tu luntaŋolu to mennu be siiriŋ Gambia. Aduŋ n be ali yaamari la, n be ali yaamari la, bii n be ali yaamari la, Adama Barrow n be i yaamari la, mennu ka i neenee, i buka tooɲaa fo i ye, i ka faniyaa le fo i ye. I maŋ je naata muru ntolu ke kaŋ kele, ntolu meŋ soofata i ye, ntolu meŋ ye bataa bee taki i ye, kuu te duniyaa maŋ meŋ taki i ye, i maŋ je muruta ntolu kaŋ. But God is great. Ala le mu mansoo ti meŋ warata. God is great. Ala le mu mansoo ti meŋ warata. God is great. Ala le mu mansoo ti meŋ warata. Adama Barrow, n be a fo la i ye, nte Lansongo n kee, ko mennu be i neenee wo kaŋ, i be i dundi la kuu kono, biriŋ i wuluuta, i ɲaa nana maŋ a je. Ŋa taa, i ka meŋ bee fo i ye, a bee wuli ye a daŋ, nte le ye tooɲaa fo i ye, niŋ Ousainou Darboe, niŋ Kebba Sabally, aniŋ ɲiŋ, n maŋ a too fo noo, Karimu Touray ɲolu, Ibrahima Dibba ɲolu, Falan Sonko ɲolu, aniŋ Gambia diŋolu, aniŋ Mamadou Sanneh, aniŋ Amadou Sanneh, aniŋ Kemeseng Jammeh, aniŋ Baya Fatou Sonko ɲolu, aniŋ Aja Sukaina Ka, aniŋ Aja Yamundaw Yaabu, aniŋ Aja Yamundaw Yaabu, aniŋ Aja Yamu Seka. Ntolu le tooɲaa fo i ye, ntolu le loota ŋa palaasoo dii i la, i kalita, i ko i be tooɲaa fo la, bari i maŋ tooɲaa fo, i fele siiriŋ moo kuruŋolu mennu ye i faa, i ko i be i faa la, i ye i murundi koteke. Haa, i ye i muru, bari Ala maŋ i kaanee je. Ala maŋ i kaanee je. Ala maŋ i kaanee je. Ala wo Maarii Mansa Kallaa meŋ ye duniyaa dadaa, a ye n bula n daa kono. A ye sondomoo siti ɲaameŋ, Alamaa Ala ye a tu a ɲaama. Nte le ka a fo i ye. N be Gambia, n futata Gambia on the 26th of June. On the 26th of June, n bota Gambia September on the 11. And every year, five times, biriŋ Yaya Jammeh taata, ŋa siiɲaa luulu jaŋ n bota wo le la Gambia. Feŋ te n bulu, bari n ka taa n ka n na dimbaalu je, n ka Gambia diŋolu je, n ka dulaalu taama. Bari i maŋ feŋ ke noo, because i ye moo kuruŋolu le nakindi i faŋ na. Bii n be tooɲaa fo la i ye. Niŋ ŋa a loŋ nte be faa la, hani niŋ n faata laakira, Gambiyanolu, ali ali tuloo loo n ka meŋ fo Adama Barrow ye. Adama Barrow, Ala ye a fo a la Alkuraanoo kono le ko hadamadiŋo kana ke fisiriwaloo ti. Haa. Niŋ i ye a je Ala ye Ibuliisa punish, Ibuliisa ye dookuwo meŋ ke Ala ye, bari a naata ke Ala ye fisiriwaloo le ti. Firawuna jilaw taadi. Biriŋ Ala be a punish la, Firawuna ɲolu ye meŋ bee ke, bari i naata i faŋ ke ko, itolu le mu Ala ti. I ka a fo, ana rabbukumul aala. Nte le mu Ala ti. Ka Masiriyanoolu toora, ka dulaalu moolu toora, ka kuwo bee ke, i ye Musa bayindi, i ye kuwo bee ke. Bari n be a fo la Adama Barrow ye, mennu be i neenee la, Wo nte Lansonkonkee ti, nte ka tooɲaa le fo i ye. Biriŋ luŋ meŋ bulata i nooma, UDP, ŋa i tambindi, m be i nooma fo luŋ meŋ i ye n jamfaa, bari Ala ye i tenkereŋ, Ala kana i labaŋo ɲiiɲa i la mansayaa. Niŋ ŋa tara nuŋ n toorata i ye ne. Ala maŋ i labaŋo kana ɲiiɲa, Ala maŋ i la dimbaalu, i niŋ i la naafuloo meŋ ka Gambia la kodoo meŋ, Ala maŋ a bee kasaara la i bulu. Fabakary Tombong Jatta, Ala ye i kasaara. Mamadu Tangara, Ala ye i kasaara. Mamadu Tangara, Usumane Sow, Seydou Njie, niŋ a tara ntolu le ŋa Adama Barrow tambindi, ali naata bura a nooma, ali kana a fatandi, Ala maa Ala ye ali bee tenkereŋ, Ala maa Ala ye ali bee damage, Jul Jalali wal Ikrami. Sabbit qulubana ala al-imami ma qawlu la ilaha fi lisani. Ajib lana du'aika Rahmanu fa innaka Rahman. Allahu akbar. Ala maŋ n tanka la fisiriwalleyaa la. Ala maŋ n kiisa la fisiriwalleyaa la. Ala kana fisiriwalloo bo n kono. Ala kana fisiriwalloo bo n kono. Ala kana janfantuŋo bo n bala. Ala kana Ala sookilaa bula n kunna. A bee be fisiriwalloo le kono. Ala kana Ala jawoo bula n kono. Ala kana n ke Ala jawu ti. Ala wo Maarii Mansa Tallaa, Fabakary Tombong Jatta, Seydou Njie, Mamadou Tankara, Ousmane Sow, Seku Umar Faye, Lamine Kuyni Jammeh. Ala wo Maarii Mansa Kalanjaŋo, niŋ a tara nuŋ atolu le ko Adama Barrow te ke la mansa ti, ali naata moolu naa kuyandi. Ala maa ali ye tenkereŋ janniŋ duniyaa be baŋ na. Ala maa Ala ye ali tenkereŋ, Ala kana ali bula moo daa hadamadiŋolu koto. N na ɲiŋ kumoo niŋ ali maŋ a janjandi, n maŋ yamfa ali ye. Niŋ a maŋ futa Adama Barrow ma, moo morondi ye Adama niŋ UDP talandi. Ala maa Ala ye i bula masiiboo daa fo i ye faa. Ali sabari Gambiyankoolu. Adama Barrow be meŋ bee dadaa la, niŋ a ye a la poliisoolu faa, ntolu fo nimisoo meŋ be n na, because a ka a la poliisoo, ate le ka i faa. Niŋ a ye a ye moolu bee faa, n bee bi taa Ala le yaa. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an. Al amru yawma idhin lillahi. Wallahi billahi tallahi tallahi. Ali be meŋ ke la, ali be moolu faa la ɲaameŋ, ali be meŋ ke la, meŋ diyaata ali ye, ali a ke. Bari Adama, i be a loŋ na Ala ye Gambiya le dadaa, a ye ntolu bula a kono. N te kuu noo la Gambiya la. Ntolu bee be faa la le wo bankoo meŋ ka a je, n bee be taa la wo kono, wo be faa la siloo le kaŋ, i be faa la kulintiilaa le kono, i be faa la muŋ ne to, fo dimbaa le bee maŋ laa, bari wo Gambiya n bee be n danku la wo le to alikiyaama loo luŋ. Meŋ ni ke nene, i ka wuli ye a fo i ye, Ousainou Darboe be teŋ ne, Lansana Conté be teŋ ne, Ibrahima Diba be teŋ ne, Falan Sonko be teŋ ne, Karimu Ture be, a bee wuliyaa, a bee naafikiyaa, a bee jahannama diiyaa. I ko niŋ i ko ɲinoo ye tenkuŋ, netetuwo ye seeroo bula. Niŋ i ko ɲinoo ye tenkuŋ, wo to ali a fo netetuwo ye i dadaa, i dahaa seeroo la. Adama ko, n be i yaamari la Ala ye aniŋ kiilaa ko, biriŋ n be karitewo fayi la i ye luŋ meŋ, n be i tambindi la. Fabakary Tombong Jatta niŋ Seedy Njie koo te ke la jee, Mamadou Tankara koo te ke la jee, Ousmane Sow koo te tara jee, Seku Umar Faye ɲolu koo te tara jee, Alhaji Ceesay ɲolu koo te tara jee, Lamine Kuyni Jammeh ɲolu koo te tara jee, Njoku Bah ɲolu te tara jee, moo koteŋ koteŋolu. I ka i baa ne, i ka i faa ne, i ka nte Lansonko baa ne, i ka n faa ne. Bii, n ka i yaamari wo le ɲaama ko, sabari Ala ye niŋ kiilaa, i be tambi la le, i be kanje la, n duŋ kanjeta le. Bii nte le mu jawoo ti, bari a maŋ nte dewu de, nte be i maakoyi la daameŋ hani kabi n be wo le to. Still, I just from Gambia last Monday on the 11th of September. I give this position for you, November on the 4th, on the 5th, December 4th on the 5th, 2016. But I suffer for you. I struggle for you, Adama Barrow. But today you don't know, but that is not concern about me. I concern about Gambians. The people who are helping for you, they cannot get even their daily lunch and dinner and breakfast. You are sitting in State House. You, Adama Barrow, are sitting in State House with your family. You enjoy and you enable the people who don't like you, like Fabakary Tombong Jatta, Seedy Njie, Mamadou Tankara, Ousmane Sow, Lamine Kuyni Jammeh, and others and others, and Alhaji Ceesay. You are enjoy with them, but God is great. I thanks for God, my life is Alhamdulillahi Rabbil Alamina. I thanks for God, I thanks for my father, my mother, Sajo Ndi Njai, aniŋ Kendi Sise, and other Kiyan Tankular village, all Gambian. But Adama, they will tell. I don't know that time, that day I will live. But Gambian, I will brief the Gambian. Adama Barrow day will come in the Gambia. Even I die. N be a fo la ali ye ko Gambiyankoolu, ko ali sabari Ala ye aniŋ kiilaa. Adama be ɲiŋ bee meŋ na, aniŋ Fabakary Tombong Jatta, aniŋ Sidi Njai, aniŋ Mamadou Tankara, aniŋ Ousmane Sow, aniŋ wo moolu mennu ko a te ke la feŋ ti Gambia, ate, a be ke la, i be a faa la le, i ye kuwo bee kata a ye, ŋa keloo ke nte Lansonkoŋ Kee, kuma te kuma duu, n maŋ meŋ fo n baa ye, n maŋ meŋ fo n faa ye. N ko Adama be kanje la. A ko a ka nte le neŋ, aniŋ moolu ka tara siiriŋ mennu ye n baa neŋ a ɲaa la, aniŋ i be siiriŋ, nte a maŋ nte ke, I don't care about it. I am Lansonkoŋ Kee, born in Kiyan Tankular, cry in Nyomi Lamin, to be in Helsinki, world heaven. N wuluuta Kiyan Tankular le, n menta Nyomi Lamin ne, n fele duniyaa la arijana Helsinki in Finland. Nte te faniyaa fo la i ye Adama. Mennu be i nooma i ka faniyaa le fo i ye, Fabakary Tombong Jatta, Sidi Njai, Mamadou Tankara. They don't like you, they don't love you. Bari Gambia diŋolu si fata i la. I si Gambia diŋolu biriŋ diaspora fo inside the Gambia. You be careful for them. Those people help you. I belongs to that society. I ka Wuseni Dabo meŋ fo i ye teŋ, aniŋ ɲiŋ Mamadou Sabally meŋ i ka a muta, aniŋ ɲiŋ Sirifo Baye Sonko meŋ i ka i muta teŋ, i bula. Atolu Gambia security la, ali buka feere, ali te feere la. Ali ye ɲiŋ ne ke Yaya Jammeh time. Yaya Jammeh fele a borita, a be Equatorial Guinea. A be suffering jee, atolu be siiriŋ because Yaya Jammeh be suffering Equatorial Guinea le. The people like Yaya Jammeh, 22 and a half years to leading Gambia. Whatever you want, everything what you want, you are doing. Now you are in order for the other nation. Under control. You cannot go with yourself. Moo meŋ marata Gambia le sanji 22, a ye naŋ duniyaa kono, a be wandi bankoo kaŋ, a be wooda koto, meŋ diyaata i ye i be a ke la. Meŋ diŋo ye a la musoo tuluŋ fo a bataata. President Obiang diŋo, meŋ mu vice president, Adama Barrow la Sainabou be wo le bulu. Bii a dewuta, i ko niŋ baa dewuta a ka kindiroo ke le. I maŋ a je, i ye a samba Guinée Conakry, atolu meŋ ko ali ka a faasaa true, Allah, you love people, you love everything, that is your lover. I ye feŋ wo feŋ kanu, wo le mu i la kanoo ti. Bari ali Adama Barrow, ali a faa ye a hakkiloo tambindi baŋ, Sir Dawda le Gambia independent kele. Nte faamaa be wo le kono. Ti Gambia diŋ wo diŋ mu Gambia diŋo ti, Gambia diŋ kendoo ti, a ye a loŋ Kanjura Sonko be wo moolu le kono, mennu ye independent kele Gambia. Nte mama taata keloo to Gambia keeriŋ Sonko. I proud myself. N ŋaaɲaata n faŋo la le. N duŋ be ŋaaɲaa la n faŋo la. Aduŋ n be ŋaaɲaa la n faŋo la. N be ŋaaɲaa la wuluulaa la. N be ŋaaɲaa la wuluudulaa la. Bari n be a fo la Adama Barrow ye, mennu ka a neenee, mennu ka n na ɲiŋ kumoo te siyaa la. Nte feŋ ka jamaa ke la, bari n be message meŋ kii la, a be jamfa la. Adama Barrow a ko, n kalita Ala la, n kalita kiilaa la. I be laariŋ meŋ na, a be wo sondomoo kono. I ka faniyaa le fo i ye. I maŋ choice soto. Haa, biriŋ i ye i koo dii UDP la, i maŋ choice soto. I maŋ a je i naata return against we suffer for you. I maŋ a je i naata muru ntolu kaŋ, i ka n kele.